Moro bon dia! Dushi dia! Awe djamars 23 di juni 2026. Moro bon dia pa bo nos dushi televidentenan. Moro bon dia pa bo tambe Scarpay con ta bo bon? Danki, masha dushi mes. Si? Contento alegre ke tu bai sende. Ja, esey ta e animo. Asina mester lanta mainta, no? Asina mester si bo por anto. No, no, si bo por, bo tin hasi bo best, bo tin hasi bo best. Si bo por, si bo por, si bo por. Alegre y contento. Gradeci e Ser Supremo pa un momento cu bo abri bo wowo. Gradeci tur hende rondó di bo. Nos ta contento manera mi ta aki. Esey ta berdad, bo mester ta contento, contento ke men cu bo ta agradecido, bo ta yama danki pa e dia nobo, bo ta positivo, esey ta berdad, un dia mas. Abi? Mane bo pens'é? E kos ei, ya, e ta kuminsá den bo mente, no? Asina e ta kuminsá. Si bo sinti ku bo por, bo pone den bo kabes ku bo por, anto bo por tambe, oke? Sí, ta bèrdat. E mindset bo tin ku kambia pa asina kambia kon e dia ta bai kana tambe. Nos a abri ku un otro kanshon mas di Blue Waves ku Kòrsou, ku futbòl. E tema, e tema, e tema ku ta e tema di momento. Sí, anto esei ta di Kilate Tesla. Kilate Tesla segun mi ta biba na Hulanda o sa, no? Sí. E ta mas tantu manera un rapper un tiki, toch? E ta un tiki den urban style. Sí, urban ish. Sí, korekto. Diferente genre e ta pick up. Sí. Hopi bia mas tantu tambe e ta mas un hende ku ta feature, den e sentido ku e ta kanta of e ta rap of e ta pone parti urban ei huntu ku otro artistanan. Bo ta haña Kilate Tesla, no ta un deskonosí sigur. Tin basta tempu kaba den e, komo ta bisa? E música. E escena di música aki, esei farándula. Ta zuiver, ta zuiver. Su cancionnan ta pega mesora. Esaki ta manera un cancion pa bo zoom, zumba. Zumba. Move, bula. Pasobra Kilate, bo sa esun di e cantica di, esaki ta hunto cu Jeon volgens mij. Esun di, un di e canticanan di Jeon ei e ta canta. Nos ta bai busk'é bin. Nos ta bai busk'é esun su awe ta djamas, awe ta Awe ta mi dia favorito, korekto. Esun ku ta nèt bo kuminsá pero nèt bo kaba tampoko. Ya, esei ta bèrdat. Spero ku bo lanta bon tambe, lanta ku e ánimo, smak, e gana di di enfrentá un dia nobo, gana di biba. Ku ora nos a bisa bo semper yama danki, ta agresido, agradesido. Mas agradesido bo ta, mas bo ta risibí tambe pa sigui ta agradesido p'e, ok? Yes. Awe nos ta konta ki programa be? E programa un bes mas dushi, klaro. Anto nos tin para ketu sigur riba loke ta e Blue Wave, esei ta loke ku ta lanta kabes, esei ku tin, pero nos tambe tin un par di informashon lokal si bastante interesante. Apesar ku nos ta baila, ku nos ta gosa, tin kosnan si di atenshon ku nos tin para ketu na dje. Pa ki ratu nos no yora mal ai. No, ma mira un par di hende pone, no, warda mundial pasa, despues nos ta atende. Despues nos ta atende e problema. Ya, pero kon nan tin ku toka, tin ku toka nan, so apesar di mundial en berdad ta great, pero ora mundial termina awo. Awo, kiko awor? E realidatnan si ku ta sosode ke tu bai, no? Mira, trobe, bo pone un kos di Curaçao Medical Center ei. Esei ta berdad, un situacion cu nos tin para ketu na dje. Tin ki vervela atrobe no dje positivo ei, pero ta importante pa abo si ta na altura di dje. Bo sa kico ta great ayera, no? Nos bai riba parti positivo, ayera mi ta den supermarket, un caminda cu mi ta Gusta. Mi ta gusta bai, mi ta ei casi tur dia, mi terapia, mi momento di cana keir un rato. Mi a topa un señora cu a bini cerca mi, el a bisa mi cu e ta wak nos tur dia. Anto e ta asina, e ta un manera cu e ta worde inspira asina tanto door di mor bon dia. E di cu mi danki, danki cu bosnan t'ei pa alegra mi cas, danki cu bosnan t'ei cu bosnan ta alegra mi pantaya di mi television. Aha. Anto esei mi a bisa el cu nos ta asina contento y ta aprecia tipo di mensahenan asina tambe. Pasobra esei ta atrobe duna nos mas smak y animo pa sigui trece pa bo esaki caminda bo ta. Anto e intencion cu nos tin, e proposito di nos tambe den bo pantaya ta pa alegra bo dia y inspira bo. Sende bo, osea caricia bo den momentonan, osea den momentonan dificil. Pone un smile riba bo cara, aunke cosnan bo sa cu bo tin reto den bo bida, nos ta purba trece e smile riba bo cara, alegra bo curason, informa bo, informa bo riba cierto aspecto. Anto mi ta gusta e criticanan constructivo. Constructivo. Si, cu nos ta ricibi tambe ta pa mehora e programa, mehora nos como persona y mehora abo tambe na cas. Y nos no ta haciendo so, tin un team rondó di e produccion di Moro Bon Dia. Tambe danki na nan ku ta hasi tur esfuerso for di ora nan trempan di mardugá ku e mainta pa asina aki nos trese tur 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 informashon i detayes pa abo televidente. Un djis aki rato radio oyente ku a scan bo QR code di Facebook pa bo sigui nos riba e kanal di Facebook ku tin bia nos ta pop up e QR code. E QR code di Facebook aki ta sumamente interesante pa bo follow nos. Anto importante pa bo tin esun original. A bes ei ta bon pa bo scan e QR code. A bes nos ta pone den pantaya pa bo scan e QR code anto ora bo tine. Compartié cu e otronan cu esaki ta esun original. Exactamente. Para download bo Cariflix tambe na cua parti di mundo, sitio cu bo ta, bo por sigui bo Cariflix, bo noticia, bo Moro Bon Dia, bo Treimer Dia, bo Punto Final, tur bo otro programacionnan cu bo por bay wak bek tambe riba bo Cariflix Cariflix 2.0. De un bachi nobo, Bachi nobo. nobo, nobo, nobo. Ate QR code den pantaya mesora, Ok, televidente. nan ta on. Scan e, Sí. scan e. No tarda scan'e pa asina bo tin tambe e Facebook, e pagina di Facebook korekto. Juist, ainda ke tu bai nos a den e vibe di mundial ke men Cariflex tambe ta on ku su mundial ke men ku fan Nan tin un loyalty program, esei ta pa na momento ku mas bo subi riba Cariflex, mas bo click, mas di e programashon ku abo wak, bo por risibi punto, anto ku e puntonan aki despues bo por troka pa premio. Ok. Dus esei tambe ta e parti extra ku ta duna bo ku na momento ku bo tin bo Cariflex 2.0. E benefisionan no solamente ku bo ta wak bo programashon favorito, pero tambe ku bo ta gana premio i risibí premio. Anto bo sa ku bo por bet tambe, dus den e sentido ku bo por bisa ken bo ta kere ta bai gana den diferente di e partidonan di Kopa Mundial. So tambe bo por haña premio. No, zuiver. We bo Sí. download e por nada, suscribí por nada. Ja. Enton bo bo sigui nos tur local ku nos tin pa ofresé bo riba Cariflex 2.0. Bo ta on ku nos tambe bo sigui bo mòrdu bon dia na kualke parti di mundu ku bo ta. Un saludo pa nos hendenan ku ta sigui nos all around the world. Esei ta bèrdat, ku semper ta den sintonia mandando bèrdat tambe e bon vibrashon pa nos semper asina positivo i kontentu. Nos hendenan di Ommoord, di Tilburg. Nos hendenan tambe di Amsterdam Zuidoost ku ta den sintonia semper tambe, Rotterdam. Un saludo. Eh, si kor. Nos hendenan di Boneiru, Aruba. Ey, m'a pone update di ticket di Philadelphia, pasobra tur hende ke yega Philadelphia kon ku ta, Si, si, si. aunke ta pafó di stadio, pero aki rato m'a pone den pa mi prepar'é pa abo televidente, nos ta bai pa un break komersial, asina ki nos ranka ku e programashon di Mòru Bon Dia di awe. Pasobra di informacion di mundial, algun update, algun informacion interesante cu nos ke comparti cu abo. Esey ta berdad. Laga nos bai p'e break comercial un djis nos ta continua cu Moro Bon Dia! Moro Bon Dia un bes mas. Moro Bon Dia ta on. Awe djamars, awe nos ta na 23 di juni 2026. Wak e dia nan ta bai, nos kere bai. Bula e dia nan ta bula. Juni ta yegando na un siman mas, anto nos ta yama yo na juni Ta bon tambe. asina tambe pa juni. Pa bai ku juni eigenlijk, Pabo? Ami hopi rustig. Sí, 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 basta trankil. Juni Bo sa ta, e trankil. kos ta mi ta kere e e Mundial. atencion di mundial tabata einan tambe, no? Anto, Berat, berat, den e berat, sentido ei tòg Bo trankil. feeling, bo Sí, feeling, bo sí. feeling, bo feeling. Basta trankil, berat. Aha, mas tranquilo. Tur hende kontentu, alegre, uní. Sí, sí. Aki hay dos, tres moketa ta kai, pero. Pero basta leve. Pero duchi asina ki ku bo ta den sintonia di Bo Mòru Bon Dia, sirbidó Eric Scarbay huntu ku Shermon de Lima. Nos ta presentá Bo Mòru Bon Dia awe. Nos tin basta informashon. Esei ta bèrdat, pero promé ke esei konta nos un ratu riba Mister en Miss. Mister en Miss exclusivo. Sí. Mister en Miss exclusivo. Bo lugá di paña. Sí, e lugá faborito, e lugá ku bo mester ta. Kaminda bo mester di bo paña, bo sapatonan di Mister and Miss Exclusive, tantu na Saliña i tambe Santa Maria, pasa serka Manosh òf De Liep i nan bo ta haña tur tur lokual ku bo mester. Bo sa, awendia bo tur hende tin e shirt di Blue Wave ku bo por prent bo shirt favorito ke men bai plié pa djaweps awor bo tin bo shirt di prent ku sea bo nòmber òf e nòmber di selekshon òf un di bo e hungadónan favorito di bo. Na mester mes exclusive mester ta bai trempan bai ku bo t-shirt two size nan ta prente pa bo. Ah si nan ta pone nomber pa tras Si asina no. ku e number ku e number bo ke Sea bo ta pone bo nomber of ku bo number of bo ta pone bo hungador favorito su nomber i su number. Na mester mes exclusive i tambe no lubida e kolekshon ku nan tin di e damasnan tambe e kabayero prepara bo mayornan skol ta bai termina prepara pa bo hasi bo bestelling di uniform. Si bèrdat. Ok. Sa Lercana. Danki na Mister and Miss Exclusive ku ta hasi tur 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 esakinan posibel. Esei ta bèrdat. Kòrda bishitá nan tambe na Saliña i tambe Santa Maria, sentral sentral. Ei bo ta. Laga nos bai mesora tambe pa duna bo e informashonnan ku nos tin positivo ku nos ta habri kuné awe, Sgarbay. Sí. Un bes mas, djaweps awor, nos ke invitá bo tambe si ainda abo no tin bo kaminda pa bo bai sinta wak wega. Ah, oké. Aha, pa bo wak wega. Kuator di atardi. Kuator di atardi. Un rode dag. Pero bo sa ku mi a ripará ku ya kaba for di ayera, mi a ripará ku den basta establesimentu a kuminsá saka anunsio ku nan ta sera ta trempan. Oké. Sí, basta kuminsá sera. Dus e no a saka niun anunsio, sí no di parti di gobièrnu ku ta mitar dia ni nada, pero mi a mira kompania manera Sige a anunsiá ku nan ta sera mitar dia. Diferente otro departamentonan ka bisa ku nan ta sera di par dia. Aqualec si, Aqualectra a bisa ku nan ta sera mitar dia. M'a pone un par aki den pasobra mi di, pero e otronan ta mas tantu ègt establesimentu no. Dus no bo mira ku tòg tin un par di doñonan di trabou Ku ta tene kuenta ku a tene kuenta ku e situashon. Pasobra si abo no dun'é nan ta tum'é. Para, mi como de cos. Se doy trabou no dune. E dia ta bira un dia sin masha productividad tambe e rato ey, e rato ey. Ta como ta bay haci? Of bo tin cu duna e oportunidad cu durante trabou e dos oranan, to net e dos oranan cu trabou tin caba tambe hopi bia. Sí, net la cuatro or. Sí, cuatro or pa seis or, sí. Ta ora cu, sí, exactamente. Pa cierto establecimento. Sí, correcto, cierto, sí, sí. Atrobe bo tin esnan horeca cu ta keda draai normal, pero esey ta semper. Hasta dia cu ta tin otro weganan riba djasabra cu djadomingo, horeca a traha normal. Pero, ok. Sabe so seguro cu horeca lo draai paso. Exactamente. Pero ya, nan por volg e wega si, esey ta e cos. Bo ta traha, pero bo tin e, dor cu tin e screen bo por sigui e wega, exactamente. Pero si bo ta traha den un oficina, esey ta poco diferente, no? Cu bo ta bezig, bo ta den banco, ta como ta haci. Dus, m'a mira cu algun a cuminsa bisa cu nan ta cera trempan. Mane Centro Medico a bisa cu nan ta cera dos or, Centro Medico Escalapias. Esun ku ta keda den área di Mahaai, ei a bisa nan ta sera, Sige ta sera trempan, Aqualectra ta sera trempan. Segun mi a mira asta tin ya otro establesimentu, no ta bai hasi propaganda pa nan, pero ku a bisa nan ta sera trempan. Un par ku ta ègt establesimentunan drùk ku hopi, komo nan bisa, trafikashon di hende. Yes. Ok. Dus esei ta bon pa bo tene kuenta, pasobra por ta abo kisas ta bisa mi ta importa mi pa wak un wega, pasobra ami ke bai mi luga ku mi tin ku bai, pero pa bo sa ku tin un kantidat ta kuminsa bisa ku nan ta sera trempan. Nada ke ber, no ta mi asuntu, exactamente. Anto nos tin ku respeta esei tambe. Si, esei ta bèrdat. Pero atrobe, si atrobe bo ta buskando un kaminda pa bai sinta wak wega, anto bo no ke ban bisa bo tin ku bai paga, bo no tin ku bai, bo sa wòri ku masha kos, bo por bai aya den Punda atrobe, e mesun kaminda ku tabata tin siman pasá, ku ta na Hendriksplein, nèt dilanti Ministerio Públiko, asina, e edifisio di Ministerio Públiko, na de, eksaktamente, na de Tempel, ta bai tin e watch party grandioso aki un bes mas. Importante ta bo mester bin ku bo stul, pasobra ta tin un par hende sinta abou por ta nan daña leuk tambe, pero bo por bai ku bo stul. Sí, bo por bai ku bo mesun stul, importante e weganan ta bai kuminsá fei kuater or, dus bo tin e promé wega, pero bo ta bo ta eigenlijk fei mas trempan sí, pasobra nan ta sera kaya, dus sera entrada di Punda. Laga mi wak, esei kick off ta kuater or. Free admission, pues bo no mester paga, dus ta esun di Costa Marfil, Kòrsou Costa Marfil, tambe ta bai nan ta bai pasa tambe e wega di Hulanda kontra Tunisia, bo ta haña atrobe screennan grandi, tin koe bebe koe kome tambe serka i nan ku bo por kumpra, pero den kaso aki dor ku ta aifó bo mes por bini ku bo koe kome ku bo koe bebe tambe, dus bo bini ku bo jug chikitu. Ku bo ijs, ku bo juice, bo por sinta tambe i bebe i kome. Tambe lo bai tin un kids corner, algu pa muchanan tambe. Pues esei ta bon tambe pa si bo ke sinta wak wega, e muchanan por ta den e kids corner ku diferente entretenimentu i tambe aktividat pa nos muchanan. Anto i nan atrobe ta hopi, bo ta haña hopi hende ku ta den e mesun Vibe ku bo, dus e ta bai ta hopi dushi pasobra boso ta anima atrobe e ekipo di Kòrsou. Anto despues esun di Hulanda tambe ku ta hunga e mesun dia. Un esfera masha great mes, esaki atrobe gratis, no mester paga, gewoon yega ku bo bon, pero bon vibrashon positivo pa asina nos ban disfruta di otro partido di Copa Mundial, esei ta Kòrsou kontra di Costa Marfil i Ivoorkust. Ban ariba Kòrsou! Dus e sòru pa bo sali ku bo paña blou òf esun geel pa asina bo animá. Tambe sali ku esun oraño pasobra oraño tambe ta hunga e mesun dia, no? Kuantu ora oraño ta hunga? Si, ta despues di Kòrsou. Ta hopi lat, no? Mas lat anochi. Si, mas lat anochi. No, bon, no dje lat tampoco. Awor si bo ta bai kuator sinta wak, mi ta mi ta konsehá bo bai ku un parasòl si, pasobra ainda no tin e sol e ora di kuator. Ainda tin e sol ta un tiki ta banda na e momentonan ei. Si. Otro banda kaba. Esei ta berdad. Si, si. Sòru pa hidratá si bo ta bai ku muchanan. Korekto. Sòru pa hidratá bo mes si bo ta bai ku hende grandi. Sòru ta na tempu bo por parkea na Waaigat. Na Waaigat, si. Ya ku tur hende no tin un bòncha bai punda. Dus tene kuenta ku aspektonan di seguridat tambe ku lo un ròl e dia aki ku ta djaweps awor. Despues lo ta punda vibe ke men nos ta ban gana ke nos ta ban Si, ora sende kaba ta punda. bai sende ya. Esei mes nos ta spera berdad ku tur kos bai bon tambe ku e wega aki ku Kòrsou Gana su punto, pasobra si e gana e punto aki yori e ta sigui bai pa e siguiente ronda, toch? Korekto. Ok. Importante ta. Gana so, no empatá, e mester gana. Gana mester gana, gana mester gana. Anto Tunisia ta basta fuerte, no? Costa Marfil. Si, Costa Marfil. Costa Marfil. Si, ta basta fuerte, Ta basta, si, si. Tin, nos tin chèns, pero nan nivel tòg ta. Un nivel mas ku nos sigur. Sí, enton nan tin hopi, komo a bisa? Tin varios super estrella ku ta profilá den ekiponan europeo, ku ta ekiponan grandi, ta hungadónan estelar tambe den ekiponan aki. Oké, oké. Dus, pero e chèns t'ei. Nos tin ku disfrutá, nos tin ku disfrutá. Esei ta bèrdat. Nos tin ku disfrutá di e momento aki, nos tin ku disfrutá, anto ya, Dios dilanti, nos su tras. Anto tur loke ku sosodé nos mester ta gradesido p'e. Esei ta, esei kaminda nos a yega sigur ta esei ta mas importante den tur e kos aki. Ocho minüt pa shete, ke no Sí, laga nos wak un ratu pasobra den e fin di siman tras di lomba tabatin un watch party tambe ku CTB a organisá. Esei ta pa nos hendenan aya na Colombia nan a hasi el. Den e CTB atrobe den nan afan pa promove Kòrsou i trese konosementu di Kòrsou internashonalmente. A tene un watch party, dus ku tabata full Kòrsou, atrobe ta na Colombia, serka colombianonan Kon nos ta ku yama un ta watch biba. party na papiamentu, pa nos papiamentistanan? Bosan ta usa hopi palabra ingles. Fiesta di. Fiesta di mira, fiesta di wak. Anto nan si sa ke aya na Colombia Bon, tur e nan na Colombia. diferente Tur e diferente agencianan tambe di biahe tabata tei presente, asina nan a haña informacion di Kòrsou, nan a duna nan a obsekia nan tambe diferente atrobe pañanan i kosnan atrobe artefaktonan ku nan por anima e ekipo di Kòrsou kuné. Pa asina atrobe trese mas kuriosidat, mas informacion i tambe mas konosementu di Kòrsou serka nos ya un di e eigenlijk bo bisa ku nan un di e E e gruponan grandi ku tambe ta bishitá nos pais. Danki Ofisina di Turismo, danki na e team di Ofisina di Turismo ku ta traha inkansabel rònt mundu pa promové nos pais. Awor aki ku e ola di mundial, aki bo ta mira e Blue Liqueur tambe ku ta masha famoso. Tambe a bai kuné, klaro. Sinti vosé mesmo. Nan bo ta A la brasilaño, a la portugues, tambe ku nos ta profilando añanan des no hopi grei no tin. Esei tambe ta un dje merkadonan no. Brazil ta un di nos merkadonan ku nos ta enfoká riba dje. Colombia tambe. Anto a ta p'esei tambe a bai aya Colombia pa kaminda ku tabatin dia ku tabatin e wega laga nan bai un kaminda konsentrá pa nan sostené e wega di Kòrsou. Hopi grei mira otro paisnan ku a full tabata ta gewoon den Kòrsou. Si. Bon, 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 zuiver, zuiver, zuiver. Den tur e elekshon ku tin na Colombia. Tabatin, exactamente. Nan a. Pèrt ta primi watch party tòg den nan. Anto nan a, nan a asistí, no? Si, wou mira Alemania tambe ta tin manera 50 agente ku a. Si, korekto, tambe. Ku a wak e wega, organisashon ki men, no, great, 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 great. Colombia tambe profilando grandi. Riba e plataforma di futbol mundial. Dus nan tambe lo sigui pa e siguiente ronda. Ayera nan wega tabata? Nan tin wega awe. Awe, ah, si ta awe e wega ta. Awe nan tin wega, awe nan tin wega. Pendiente pa nan wega kontra di Portugal. Awe ta Portugal, ere. Ki men, awe nan tin wega kontra di Portugal. No? No, e siguiente wega nan tin wega kontra di Portugal. Ok, ah, ok, ok. Pero e wega lo ta beta hot. Sigur. Si, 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 si. Si, si. Sinku minüt pa shete, mas informashon positivo. Si, laga nos bai mesora tambe pasobra. No ta na Kòrsou so, ta dòrna kas ku e Blue Wave. Aya na Hulanda tambe un famia tambe ku ta biba den na Groningen tambe ku a dòrna nan kas tur na e Blue Wave. E kas nan a fèrf e blou, anto asina bo mira ku nan tur ta animá, tur ta den e ola blou, den gara di e ola blou tambe. Wak e potretnan aki. Mira que nan famia completo. Famia nan Sudeska, Sudeska, Ruben Sudeska y famia for di Groningen. Cu a dora su cas den e bario di Paddepoel. Even blauw blauw, den e bario di Paddepoel, ke men wijk Paddepoel. Anto blauw blauw el haña atencion di nos coleganan di prensa cu e empate cu tabata tin contra di Ecuador nan celebra en grande. Anto bo ta mira e unico cas blauw den e bario di Paddepoel. Sí, pero mi ta haña, mi ta haña toch leuk mira cu nan a haci esaki te aya na Groningen. Anto cu el a keda acepta pasobra na Hulanda tin e buurt Comesinan ey toch? Sí, Cu sí, bo sí, por sí. verf bo cas cualke color asina, pasobra tur hende mester nan color mester ta mane ongeveer mesun cos cu tur eseynan, anto bo mira cu nan a verf esaki Sí, blauw, por ta sí. nan a, Por como ta ta nan bisa? e permit no. Por ta nan a haña e permit, Sí. exactamente, mirando den loke cu ta tumando lugar cu Blue Wave, esey ta, ay nos hende na Groningen tambe full pero completamente tambe bou di e gara di Blue Wave, e ola blauw. Wak con bunita tambe nan adorna nan cas. Un hende ta avisa mi cu ariba hende nan aspecto medico tiene muri despues de wega. Cua cua dje wega nan? Esey mi ke sa cu ta wega di Corsou. Ya e tin mehor sinta tin como ta bisa. E ta bisa aki si bosnan por pone atencion tambe na e aspecto cu hendenan tin cu tene cuenta riba e aspecto di emocion durante wega ma tende cu tin hende a muri despues di wega corda pega Pega bebe remedi na tempo anto bo ta bisa. No, pero esei ta nan tin ku wak, no, no, nos no por hasi nada ku esei, si, no, ta, ta esun ku sa ku bo tin un situashon mediko kaba, ku ta un tiki vulnerabel, Si, ku bo por bo tin konsumí, ku, bo por. Exactamente, òf no wak wega, bai wak e deruche. Nos ke konsientisá bo, abo televidente, ku bo ta sufri di salú Mental, kurason, pulmon, emoshon ta altu, preshon. Preshon, esei si, preshon, kurason tin problema, ku kurason ta swak. No bai wega wak wega pa bo konsumí, pa bo grita, pa bo kurason no para riba hende. So e notisia aki. Si, esei ami tabata sa di dje, anto atrobe enta e wega a pone ku el a fayesé, por ta ta un hende ku tabatin kaba su situashonnan, anto mi ta kere komo un hende grandi responsabel, un hende grandi responsabel bo mester sa si Meskos ku si bo por landa, bo no ta benta bo mes den un laman brutu, tòg? Si bo por landa. Si bo por landa. Bo haci, Dus, ni maske mi sa landa, mi ta benta mi bo. Bo ta komprondé si, ei, si, bèrdat. Dus e ta keda na Pero si, abo si komo un ta, hende grandi, bo por mester ta, ta ya, por responsabel ta pa hende loke sa ta. di un hende ku a fayesé. Sí, pero bo por bisa ku ta pasó e wega el a fayesé, bo ta komprondé mi? Ok, ok, mi ta Esei komprondé ami ta ki bo ta pensa ku ta pasó bo Alright, tin bo un pensamentonan si. situashon médiko. Ferfelu, sabi e ora ei ku bo tin ku sea bebe remedi òf gewoon no wak e wega tampoko. Wak un pelikula. Wak un pelikula laga nan duna bo e score gewoon no wak kon e wega ta kana, wak gewoon e score. Anto nos ke konsientisá bo di disfrutá di e wega. Esei ta bèrdat. Bon, espektativanan ta alto en bèrdat pero Tin nivel den mundialnan, tin nivel di esaki. Nos ke pa Kòrsou gana natural, tur tin, tur pais ke pa nan Nan pais gana, klaro, si nan selekshon. Level tur des. E ta otro, it's another ball game nan ta bisa. Hasta den mundial tin level ruman. Level anto nos tin ku asepta, respeta esaki anto ban mehora Ban inspirá nos hóbennan pa kis pa Kòrsou. Kòrsou tin ku mehorá. Sí. Bo sa kiko un hende bisa mi ayera anto ku na nos team òf nos selekshon no kustumbrá hunga 90 minüt largu. Kiko ta keme? Dus nan ta hunga asina largu. Dus No, kisa no. Kina kina nan ta hunga? Mei ora so? Mi ta kere, mi ta mei ora, 40 minuut, por ta mitar, nan ta trese cambio. Ai, anto anto bia pasá nan a hunga hopi largo, dus ta tin un, bo comprende ke mi ke men? Nan a bai mas tantu tempu. Por ta e ke men ku e nivel di 90 minuut aki nan. Si, si, nan no ta, si, asina nan a bisa. Por ta e persona ei por app nos, splika nos ta kiko e ke men, asina pa nos analisa su punto di vista. Analisa su punto, korekto. Un wega di futbòl ta 90 minuut. Dus eigenlijk bo mester dus como un futbolista bo mester por hunga 90 minuut stret. Kon por laga? Oké, bo mester por. Ma kere eigenlijk manera nan ta wak wanneer bo a bai 50 mi ta saka bo pone un otro. Ya tur e ta e chance di hunga, playing time. I tambe bo por descansa. Anto p'esei nan a bisa, awel ta p'esei. Anto nan a bisa mi ku nos team no tin kustumber, esunnan ku ta pone parti di nos team no tin kustumber di hunga asina largu. Oh, esei ta un wega ta fichi ki bo ta hunga 90 minuut. Anto bo kondishon ta konta kinan bo stamina por ta asina e kimen. Dus bo stamina ta konta bo kondishon. Ayera tambe m'a mira un hende a pone algu ku bebementu di alkohòl gedoe i tambe ta di post ayera. Ku nan a bebe alkohòl? Si. Dos siman sin ta bebe alkohòl. Ablief? Mundial ta dos siman piko ku den kaba kimen. Awel si, anyway, nos a nos a bai bin bek riba e punto aki. Momento pa nos bai pa un break comercial televidente. E punto ta birando interesante aki. Laga nos bai pa e break un chis nos ta bek cu mas di Bora Bon Dia. Yes, televidente, nos ta continua cu mas di Moro Bon Dia y nos kier yama Tambe mesora un mòrbu dia na nos esnan ku ta sigui nos tambe pa join nos awor aki tambe atraves di TCFM 93.3. Mòrbu bon dia pa bosan tambe tur kos bon hopi bendishon. Nos ke kòrda bosan tur tambe riba nos Cariflix 2.0 ku mi ta urgi bo tambe un bes mas pa bo download esaki tambe via di App Store òf via di. Digo, Google Store, Play Google Store. Store, Play Store y tambe App Store. Sí, eseinan tur pa asina bo por download bo Cariflex 2.0 cu e tin un cantidad di beneficio na momento tambe cu bo tin esaki riba bo telefon pa bo wak e programacion di Telecuraçao unda cu bo ta, ki ora cu bo ke tambe. Bo por wak e programacionnan bek y tambe live streaming mas cu claro y otro tambe pay per view, opcionnan di pay per view tambe cu bo ta haya riba Cariflex. Y otro cos tambe cu ta beneficio tambe cu bo tin riba e Cariflex 2.0 aki ta un atrobe un programa di loyalidad cu na momento cu mas bo subi mas di e programacionnan cu bo wak bo ta gana punto esakinan despues bo por troca pa premionan tambe cu bo Cariflex 2.0 y manera mi a bisa tambe weganan tambe cu ta bay tuma lugar di Copa Mundial cu abo por Bo bisa bet riba dje, Sí, bet bo por y bo pusta. Bo por pusta, exactamente, bo por pusta, en cierto sentido pusta, mi bisa. Pa asina tambe loke cu bo ta, como bisa, bo ta, como bisa, bo ta. Acumula punto of. Sí, bo ta, bo ta, bo ta wak kico e score ta, kico bo ta kere cu e score ta bay bira. Ok, ok. Anto kesey depende con cerca bo yega di e score final cu ta e realidad despues, bo ta haña punto, en e puntonan aki bo por gana premionan tambe kuné. Cariflex, un felis dushi mainta pa nos hendenan di 93.3 TCFM. Tambe bo por sigui riba Cariflex, bo tende? Sí, esaki ta, sí, exactamente. TCFM tambe bo por sigui riba Cariflex 2.0. Pues esei tambe. Moro, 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 moro. Download bo Cariflex 2.0 y loke ku bo mester ta, e úniko kos mester ta un email adres. Esei sí. Klaro, tur hende mester tin email adres awendia. Awendia, klaro. Wou, bo tene. Awe ta djamars. Ey, bo por desea hende bon siman ainda riba djamars? Claro, Pasobra ta ta awor net siman. kuminsa. Sí, ta awor, Anto, ta awor. mane bo ta bisa keda hasi? E no, el a casi cuminsa, pero ainda falta hopi pa e caba. Esei ta felis djamars. Ay, ay, ay. Felis djamars. Bon Laga nos siman bai bai. un bon siman ainda. Correcto. Alright. Laga nos bai tambe pa duna bo e prome informacion cu nos tin pa bo. Di e noticia pa awe. Djamars 23 di yüni nos ta kuminsá mesora ku un kaso ku ayera den oranan di atardi ta loke ku polisnan a risibí ta momento ku tabatin kaso di tiroteo na un toko. Laga nos bai mesora pa e reportahe aki tambe di nos kolega di Telenotisia. Den oranan di atardi polis a keda dirigí pa Cabo Berdeweg na altura di un negoshi chines nèt den skina Seru Fortunaweg. Einan tabatin un kaso di bringamentu ku a terminá den tiroteo. Hende a tende lòsmentu di bala i a notifiká polis mesora di un ke otro. Na yegada di unidatnan a biaña un hòmber na e sitio ku a konta ku e tabata den problema ku algun otro ei i esaki a terminá den bringamentu i tambe tabatin lòsmentu di bala riba otro. Mester bisa na e sitio tabatin diferente huls bentá abou i tambe perforashon di bala na outo di e víktima. Mesora polis a sera e área i pidi p'e tim ku ta hasi investigashon yega einan pa por saka potrèt i hasi nan parti di trabou na e sitio. Mester bisa haña vários huls bentá abou. I tambe a konfiská e outo pa por bai warda di polis ku esaki pa por kaba ku e investigashonnan ku tin mester yasi ainda. Esei ta un kaso di tiroteo ku tabatin, menos mal ku no tabatin niun persona ku a resultá heridá. Si e víktima tabatin algun sla na kurpa esei ta debí na e bringamentu, pero no herida di bala. E kaso ta den investigashon. Den oranan di tardi. Esei pues e kaso di ayera, un kaso di tiroteo ku ta den investigashon mester bisa aktualmente pa wak kende esnan atrobe kulpabel pa loke ku a tuma lugá i kiko ta e motibu tambe di e tiroteo ku a tuma lugá aki den área di Cabo Verde, komo ta yama e área ei ta? Seru Fortuna Weg. Cabo Verde, nèt e T-kruis bo bai Seru bo ta bai stret Seru Fortuna riba òf bo ta bai Cabo Verde direccion di airport Hato. Correcto, esey ta berdad. Pues esey cu ta net na e toco aki tambe. Yes. Continuando cu otro informacion, esaki tambe relaciona cu cuerpo policial. Aki nan ta papia di un caso di caminda tin un detencion cu a tuma lugar, tres detencion. Esaki relaciona cu un otro caso, no ta e mesun caso esaki ta. Esaki ta otro caso cu a tuma lugar djadumingu 21 di juni. Wow. Kaminda ku alrededor di mitar di djesun, bo por bisa kinan djanochi, sentral di polis a dirigí un unidat den área di Kanga pa un otro kaso di tiramentu i maltrato ku a tuma lugá. Na yegada di unidat el a komprondé ku un ratu promé tabatin un problema entre famia. Anto despues a surgi un bringamentu ku a terminá den tiramentu i un persona a resultá heridá ku tirunan for di un arma di kandela. A pidi presensia di ambulans na e sitio ku a transportá e víktima ku urgensia pa sala di emergensia di CMC. Despues di investigashon a detené damanan di inisial JMS di 26 aña di edat nasé na Repúblika Dominikana i tambe un otro di otro dama di inisial YPCR di 36 aña di edat nasé na Colombia. Anto esaki ta relashoná ku maltrato ku a tuma lugá. Nan detenshon a tuma lugá na un instansia médiko den Otrabanda. Anto djaluna, esta ayera, 22 di yüni, alrededor di mitar di dos, na un kas den área di Bekiaweg, polis a detené e hòmber di inisial DCJ, di 29 aña di edat, Nasé na Kòrsou, relashoná ku intento di asesinato i tambe violashon di lei di arma di kandela. Personal di reshèrshi ta investigando e kasonan aki. Anto a presentá e tres sospechosonan dilanti un fiskal ousiliar ku a ordená nan enkarselamentu pendiente mas investigashon. Esei pues ta un kaso mas ku manera nos ta papia atrobe di e Blue Wave. Pero kosnan ku tòg lamentabel i no bunita ta tumando lugá tambe. Esei pues ta loke a pasa tambe den e fin di siman tras di lomba. E detenshon a tuma lugá mesora di e dos dos sospechosonan relashoná ku esaki pa loke ta maltrato. I ayera tabata tin un detenshon ku a tuma lugá di e hòmber aki relashoná ku intento tambe di asesinato. Ku a tuma lugá den área di Kanga. Den su área di Kanga esaki a tuma lugá tambe. I nos ta kontento atrobe ku tabatin detenshon, en todo kaso sigur relashoná ku e kasonan aki. I kontinuando ku mas informashon ku nos tin pa kompartí ku bo televidente, nos ta bai un ratu tambe pa sindikato CBV ku a sinta tambe ku frakshon di Manpin. Esaki a tuma lugá tambe den e dianan tras di lomba. Kaminda e lider di e frakshon Manpen, señora Giselle McWilliam, huntu ku e kolaborador di e frakshon, señor Alvin Daal, nan a tene un reunion di trabou ku e sindikato ku ta representá e personal den enfermeria. Anto atrobe hopi kos tumando lugá sigur den e aspekto aki den loke ta riba e ámbito tambe di salubridat aki na Kòrsou, pues esaki tabata importante i a papia di e situashon di trahadónan den sektor di kuido. Tambe a partisipá e na e representantenan di e sindikato di Aruba tambe ku tambe a bini dilanti. CBB a presentá un bista kla di e diferensianan salarial i tambe e desafionan ku e trahadónan di kuido ta enfrentá riba un base diario. Ta trata di kondishonnan di trabou, falta di personal spesialisá i tambe e un salida kontinuo di profeshonalnan pa otro paisnan den Reino. Durante e reunion frakshon Manpen a presentá su análisis i tambe vários opshon konkreto pa yega na solushonnan realístiko i tambe duradero. E diskushon a resultá den un interkambio konstruktivo tokante medidanan ku por mehorá e situashon riba término korto i mediano. Apesar di ta un opshon, Sí, opshon di? Sí, di ta un di ta den oposishon, e frakshon Man-PEN a sigui tuma responsabilidatnan pa kontribuí ku idea i proposishonnan pa asina yega na un solushon. Mirando atrobe ku e situashon ta birando unu hopi pero hopi ferfelu i tambe hopi Ya, bo bisa tenso sigur pa loke ta e kontinuashon di kuido aki na Kòrsou. Foral prinsipalmente loke ta papia atrobe di falta di personal den kuido, falta di enfermeranan den sala di operashon, kual tambe ta un situashon ku ta di sumo preokupashon. Nos sa ku algun siman pasá di parti di Curaçao Medical Center nan a saka un komunikado pa atrobe trese informashon i tambe urgi gobièrnu pa tuma akshon relashoná ku e kantidat di kamanan ku tin ku ta bezet anto ku otronan no por keda den dje pasobra no tin e parti pa kontinuá ku kuido despues di un hende keda den e Curaçao Medical Center aki. Awor nos tin un informashon tambe ku a sali di parti di. Ya bo bisa ki nan ex minister di salubridat, señor Silvania, ku ta papia di un breaking news pasobra falta di enfermera, falta di personal di kuido. Anto esaki ta algu ku ta tumando luga aktualmente, awor aki den CMC, un situashon hopi pero hopi ferfelu ku No tin personal. Tin hendenan ku mester hasi operashonnan, pero e operashon no por a tuma lugá. Nos tin e, laga mi pone wak si nos kamber di kontrol tin e e post, si e anunsio, e post aki tambe. Parlamentario ex minister di salubridat akinan. El a kaba di post esaki awe mahinta kaminda e ta bisa breaking news, eskases di enfermera den sala di operashon na CMC. Anto e no ta gañando, esaki ta bèrdat. Esaki ta bèrdat, nos sa di hende ku mester a operá, por ehèmpel, ayera, ku mester a warda, keda warda basta promé ku su operashon tuma lugá. Anto pasobra atrobe no tin persona, personal den OK. Sí, den OK. Pues, un situashon atrobe di prekupashon. Nos a drenta den kontakto tambe ku e bosero tambe di Curaçao Medical Center, Germain tambe, pa asina e wak si nos por haña un deklarashon di su parti. El a duna di konosé ku e ta bai, e ta wardando, pasobra awor kòrda awor tin shete or binti pasá di shete, pa asina e por yega i akumulá mas informashon pa wak Kiko lo e por komuniká ku nos tambe relashoná ku e situashon aki? Pero e situashon ta real, e ta bèrdat, tin un situashon di bèrdat di preokupashon, no solamente di kama den CMC, pero tambe falta di personal. Hopi nos ta keda papia atrobe, e último e minister di Salubridat aktual, señor Boekhout, a bai tambe Colombia, a papia di diferente Kontrato i tambe kolaborashon ku medikonan einan pa asina nan bini Kòrsou, pero loke ku el a papia atrobe ta di trahadónan ku ta bini for di Colombia, por ehèmpel pa bin yuda akinan, pero el a menshoná atrobe di algu ku ta temporal. I tambe a wak si papia temporal den kuido nos mester di kosnan ku ta konsistente, ku ta keda. Nos no por tin tapa buraku un ratu so, pero e mester ta konsistente pasobra atrobe kalidat di kuido i siguridat di kuido mester t'ei pa nos suidadanonan aki na Kòrsou. Esei ta di sumo importansia ku bo sa ku si bo bira malu mi mester por haña. No keda bini ku e asuntu di operashonnan Electivo, nos tin cu wanta atrobe. Fe ora bo ta malo, fe ora mi tin un situacion, mi ta paga SVB, mi ke haña e cuido cu mi ta merece y cu mi mester haña na momento cu algo pasa cu mi tambe. Pero awor aki mirando e situacion atrobe, sigur den sala di operacion, mi ta kere un djis aki lo bay bini cu e situacion cu ta cierto operacionnan so por tuma luga, anto atrobe hendenan ta riba Lista di espera pa nan operashonnan kisas tambe. Pero nos ta pendiente pa haña mas informashon sigur riba e situashon aki di No por, no di por, no kuido por, no aki na por, no por, Kòrsou. no por. Manera mi a bisa kaba, minister ta bezig si ku solushon, pero nan mester ta mas duradero i mas agudo awor aki mirando loke ku ta pasando awor. Ok, nos tin awor aki, nos a haña un deklarashon tambe di parti di CMC ku nos ta bai purba di komuniká esaki tambe ku bo mesora. I loke ku nan ta bisa ta ku, wak, nan tambe ta bisa ku ta bèrdat, tin eskases den sala di operashon, kual tambe ta kontribuí na un lista di espera, loke ku nos a bisa. Esaki nos a kaba di risibí tambe di CMC. CMC ta traha segun akuerdonan laboral vigente ku ta reglá, Entre otro, e kompensashon pa trabou èkstra i tambe disponibilidat fuera di orario regular. Den un hospital ku ta brinda kuido bintikuater ora pa dia, shete dia pa siman, por tin situashonnan imprevisto manera ousensia repentino òf nesesidatnan urgensia, de papia kinan di dje. Den e kaso ei por wòrdu apelá riba empleado pa brinda sosten adishonal pa garantisá kontinuidat di kuido i seguridat tambe di e pashènt. Tur kompensashon relashoná ku trabou adishonal òf disponibilidat ta tuma lugá konforme akuerdonan laboral aplikabel i reglanan ku a wòrdu stipulá entre empleado i representantenan di e tradónan. Esaki no ta trata di benefisionan ekstraordinario, sino di areglonan normal ku ta eksistí den organisashonnan ku mester garantisá servisionan esensial durante ora di anochi i tambe di dia. Anto esaki atrobe konforme e cao. Pues conforme cao, pero semper atrobe ta haci apelacion na e empleadonan pa yuda, pero esaki atrobe ta tumando lugar hopi, enton bo ta tende tambe di e trahadornan, enfermeranan tambe cu a traha overtime nan, cu ta cansa tambe y ta comprende. Si, exactamente, e ta comprendibel, si, e ta comprendibel mirando e situacion. Awor, loke nos a comprende manera mi a bisa caba cu e minister ta biniendo cu Trahadónan for di Colombia. Ki dia nan ta yega? Mi no mi no sa ki dia nan ta yega. Nan ta biniendo for di Colombia temporalmente, dus tijdelijk, manera nos a komprondé. Pero bo mester kòrda tambe ku e trahadónan di Colombia aki ta spañó nan ta papia, dus esei tambe ta un otro den un sala di operashon ku ta kompletamente na hulandes. Tende ki, ma bai. Bai, ba bai aden. Ta hulandes tur kos ta, ma bai ripará. Kasi tur kos. Kasi tur kos. E sala di operashon. Bo tin un sala di emergensia multikultural. Ok, si. Spañó, hulandes, ingles, franses, ma mira asta hindustan. Tambe ta trahando awor aki. Esei ta bèrdat. Ya, ya, ta un mix tin. E ta un, e ta multikultural, bèrdat manera bo bisa. Nos ta spera ku e situashon aki por wòrdu resolvé, solushoná. Anto manera mi papia trobe, no solamente tap'ele, drech'ele pa un ratu, pero e mester ta tin un kontinuidat. Kuido ta kontinuidat, kuido ta kalidat. E ta gewoon kalidat. Ma te mi bisa bo mester por tin siguridad cu si un cos pasa mi ta haya mi yudansa. No, e ta ferfelu bo sa e ta Pues esaki ta algo cu ta hungando un rol hopi importante na e momentonan aki y nos ta keda pendiente sigur pa haya mas informacion. Prinsipalmente nos a duna bo awor e deklarashonnan di parti Curaçao Medical Center loke ku nan ta papia di dje aktualmente debí na e skasidat di enfermera i ta kiko ta e motibunan tambe ku tin, pero nos ta pendiente pa haña informashon tambe ofisial di parti di nos Minister di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa señor Boekhout relashoná ku esaki. Kontinuando ku otro informashon nos ta keda un ratu tambe riba otro punto ku tambe ta hopi importante. Di cual tambe ta den proceso. Debí cu siman pasá nos a haña informacion cu e inspector di salubridad, cu ta señor Sirvin Kelly, Kelly, Doctor Kelly, tambe a baha cu pensioen, no? Naturalmente. Despues di un cantidad di tempo, merecidamente un cantidad di tempo cu el a bin ta sirbi tambe e comunidad di Corsou den e aspecto tambe atrobe di salubridad, el a baha cu pensioen. Anto awor aki ta buscando un otro persona pa stay na su luga. Anto e despues di basta tempo manera nos bisa caba kila traha. Pero ta importante atrobe mirando loke cu ta pasa. Mira, wak aki. Un inspector ta hopi importante, ta algo crucial den bo pa loke ta den salubridad di Corsou sigur. Dus loke cu awor aki ta pasa, nan ta a cuminsa tambe cu e trayecto pa yega tambe Na un inspector di salubridad nobo. Awor aki no tin niun hende, pero nos tin cu wak con ta bay haci esey tambe. Pero no ta awor nos sa cu e ta bay wak cu pensioen toch? No ta awor nos sa cu. E cosnan ey ta atrobe e puntonan cu pa nos no ta. make any sense, nan hende ta bisa na ingles. E Ministro di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa ta informá e institushonnan di kuido profeshonal di salubridat di komunidat di Kòrsou tokante areglo temporal pa kontakto ku Inspekshon pa Salubridat Públiko. Dus awor aki si bo ke tuma kontakto ku Inspekshon di Salubridat Públiko e ta dunando awor aki informashon esaki di parti di e Ministerio di Salubridat. Den espera di anunsio ofisial di un Inspektor General nobo pa Salubridat Públiko, E siguiente inspektornan lo sigui fungi komo promé punto di kontakto pa garantisá kontinuidat den e servisionan. Wow, oké. Oké? Dus awor aki nos tin un meneer, un señor Sing Pong Lee, ku ta inspektor pa protekshon di salubridat, ku bo por tuma kontakto kuné na momento ku mester di e parti aki. Tambe tin señor Joram Parabirsing, inspektor di remedinan. Clifford de la Noy, inspektor di Medio Ambiente i Naturalesa. Minister di GMN ta enfatisá ku durante e periodo di transishon aki, te na e momentu ku un inspektor nobo lo wòrdu nombrá, Inspekshon pa Salubridat Públiko lo sigui ehersé su tareanan i responsabilidatnan tambe manera normal. Pronto gobièrnu lo hasi E nomber di e Inspector General Interno Oficial conoci pa Salubridad Publico. Dus e trayecto a cuminsa si pa yega na un inspector nobo, pero ta bezig esaki y pronto nan lo anuncia esun nobo. Pero mientras tanto por tuma contacto cu esnan cu nos ta duna nan nomber actualmente, cu ta e señor Sing Pong Lee, Joram Parabisen y pa loke ta medio ambiente, señor Clifford de la Noy. Aha, mi mi mes na bisa mi pasa na World Trade Center pa e parti di inspekshon di salubridat aki. Si bo tin mester kualke informashon òf loke ta e prosesonan ku tin ku hasi den loke ta e ámbito di salubridat aktual. Na World Trade Center mi a komprendé e ofisina ta situá. E nos ta sigui ku mas informashon den bo Morgen Bon Dia aki. Never a dull moment. Apesar di Mundial Minister Ramon a bisa mente trempan kos ku ta sucediendo ketu bai atraves aki na Kòrsou. Nos ta sigui ku mas informashon bo tin Banko Sentral. Si, laga nos bai un ratu pa Banko Sentral, kòrtiko asina tambe. Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten ta bisa kinan ku nan ta mantené un maneho monetario prudente, segun e banko. Dia diesocho di yüni último, e Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten a tuma desishon di mantené su maneho monetario sin kambio, esei nan ta indiká. E desishon aki ta basá riba dos konsiderashon. Di un banda, e union monetario ta sigui benefisiá di un posishon eksterno sólido ku reserva bruto di divisa sufisiente pa kubri mas di sinku luna di importashon. Importante esaki tambe i positivo. Anto di otro banda e insertidumbre persistente tokante desaroyonan den Medio Oriente i e posibel efektonan di esaki riba merkadonan di materia prima i finansiero i tambe e posibel konsekuensianan pa e union monetario ta hustifiká un aserkamentu prudente. Konsiderando e diferente desaroyonan aki, a disidí pa mantené e maneho monetario sin niun kambio, loke ta konsistente ku e desishon di Federal Reserve di Merka, esta Fed, a tuma na luna di yüni pa mantené su tasa federal na mesun nivel. Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten lo sigui monitoreá desaroyonan lokal i tambe internashonal di serka i ta pará kla pa e ahuste òf si mester ahustá su maneho monetario ora esaki ta nesesario, pero awor aki no ta nesesario pa hasi esaki. Pues nan ta mantené sin kambio i tambe prudente apesar di e situashonnan internashonal ku ta tumando lugá. Pendiente pa un rueda di prensa tambe e siman aki. Esaki, e siman aki nan tin rueda di prensa. Si. No ta awe? Si, ta den di, si, korekto, ta bai tin un rueda di prensa tambe di Banko Sentral, kual sigur ta hopi, pero hopi importante tambe pa nos ta na altura di dje. I klaro nos koleganan di Telenotisia lo ta ei presente pa trese esaki tambe pa bo den edishon di Notisia djanochi. I klaro den mora bon dia tambe e siguiente dia. Nos mester duna otro informashon ku nos a kaba di risibí tambe di Curaçao Medical Center. Ta bisa ku gerensia. Lo bai tin un reunion tambe, un reunion atrobe urgente debí na e situashon. Lo bai tin un reunion tambe urgente ku e Ministerio di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa. Pues keda pendiente pa nos sa kon e reunion aki tambe a transkurí. Pa bo ta debidamente informá tambe nos televidente i tambe oyente. Kontinuando ku otro informashon, nos ta bai un situashon di OM. Esaki si. Ministerio Públiko. Esei nos a pasa kaba. Nos a papia di dje. Laga nos ban pa esaki tambe ora. Ok. E reportahe ku nos kolega Juan Schoke pa hasi tokante e situashon Laga nos ban pa e reportahe aki. Ku siudadanonan ta permití pa protehá nan propiedat, pero ku tin límitenan. Motibu di esaki ta un insidente resien den kua un kunukero supuestamente a maltratá un hòmber severamente. E hòmber aki ta sospechá di a hòrta un kabritu. Relashoná ku e kaso aki, Tantu e kunukero komo e supuesto ladron di bestia a keda detené. Ministerio Públiko ta komprondé ku e ladronisia di bestia por trese sintimentunan di rabia, frustrashon i impotensia, speshalmente ora un hende ke protehá su propiedat. Asta ora ku yama polis i nan no por presentá mesora na e sitio, e prinsipio ta keda ku siudadano no mag tuma lei den nan propio man. Defendé propiedat ta permití bou di sierto sirkunstansia, pero e uso di forsa mester ta nesesario, rasonabel i proporshonal. Ora forsa ta desproporshonal i un hende keda agredí severamente, esaki por konstituí un ofensa penal. Agreshon ta un krímen i por tin konsekuenshanan penal. Ministerio Públiko ta hasi un yamada na siudadanonan pa tuma kontakto ku polis si nan ta sospechá ladronisia òf otro delitonan penal pa sigurá pruebanan kaminda ta posibel i pa warda yegada di polis. Estado di derecho ta rekerí ku ta rastrea sospechoso, persiguí i husga nan di akuerdo ku lei. E investigashonnan riba e insidente ta andando. Bueno, danki na nos kolega Injo Marskou pa e informashon aki. Tene kuenta ku shonnan, promé ku bo tuma hustisia den bo mes man, tin konsekuensia ku esaki, tin limitashon esaki, ke men tene kuenta ku e proseso aki, apesar di tantu ladronisia ku nos ta. Esei ta berdad, manera su bisa semper bo derechi ta caba ora di esun di ami ta cuminsa, to? Si. Pa mi ora di otro topico nos ban siga. Si, nos ta bai riba un situacion tambe di reportahe cu a keda traha tambe di nos coleganan di Telenoticia riba e banderanan benta abao. Ami tambe a tuma nota di basta di nan. A bin ta concientisa di simannan tras di simannan riba e cos aki. Ora bo cumpra bandera great. E parti di Esnan di patriotismo. auto vooral, si. Yes, pero tin e parti aki si bo vrise shot aki kama di control, bo vrise ei nos ke ta ku bo. Aha. Aki nan, bo ta mira ku El a kuminsá los el a kaba. los kaba, ke men bo tin Si. ku mara e bandera, pasobra e material ke ta traha, tin material manera esun e señora ku a binse ku nos djabièrnè ei ku su bandera, Si. e tin un dos klemnan nan Aha. e bandera, si ta e ta want'el. Pero Si bo mira akila e ta los, anto dor di e bientu duru. E bientu ta hopi fuerte E ta hopi fuerte, si nos sigui ku mas di imagennan ku nos tin por kompartí, anto esaki ta e banderanan ku masha great mes pa bo mira outonan ku e banderanan aki. Falta hopi, no? Falta hopi, pero ki ta sosodé riba karetera di Kòrsou bo ta mira por ehèmpel aki E ta difícil si bo sa nos ke bai laga mi bisa bo hopi sincero paso si bo ta riba brug e bandera bai laga bo ken ta bai para bai kue niun bandera. Yes a pesey bo tin ku mare no bo tin ku tene bon mare bon sòrg bo bentana ta bon será paso e riba tin mas bientu ku normal dus tene kuenta ku e parti ei no ta nada nechi pa bo mira bo bandera bintá abou si. Exactamente wak aki nan mes tin unu bou di e vangrail no. Bou di vangrail, banda di vangrail, ku mas benta i nan e frame ku bo ta mira aki, ta loke nos ta bin ta konsientisá abo televidente i radio oyente ku ta skucha nos riba kareteranan di Kòrsou na e momentunan aki pa tene kuenta ku e aspekto aki, e dianan aki. Ta di bandera tambe ta na kaminda, men ta hopi bon ku nos tin nos banderanan pa lusi. Pero bo tin ku, mi ta kere bèrdat. E importante ta sea bo ta mar'é, aunke tambe nos a papia tambe di e kalidat di bandera ku bo ta kumpra. Pasobra tin un par ku e kalidat no ta hopi bon den sentido ku si ora ku bientu kuminsá buayé. Nan ta cuminsa fraña. Nan ta fraña, anto nan ta bin los, etcetera. Dus tambe bo tin wak e calidad. Anto si bo sa cu bo tin un cu su calidad no ta dje bon ey, ta kere ora cu bo ta bay subi den e brug of areanan cu bo sa cu e biento ta un tiki mas fuerte, bo ta kit'el un rato. Sí. Sí, kit'e un rato. Sí, sí, mi ta kere. Sí, Para bo auto kit'e. Para e auto prome cu bo subi. Ora bo sa cu bo ta bay direccion di Domi, para. Of mare bon, strepe, tene duro. Maré, ma mi ta bisa bo maré. Maré? Ok. Sí, No, mi ta strepe. mesa ta ku wak ta kon e marementu ei ta bai. Sí, Ami ta maré. onhandig hibando bo sa, dus. No, no worry, no worry. Bo bo ta bon den tur kos tampoko. Bo ta komprende. Pero ese ta e sentimentu patriotismo. Sí. Mira ayera un kabayero riba kaya ta gewoon piki nan. Bèrdat? Sí, Ok, of nice. gewoon Aha. e ta piki nan, ta pikiendo nan. Bo no por laga bo bandera riba ka benta bo si. Esei ta berdad. E la bosa ta loke mi ta bisa bo ta algo ku a pasa ku mi resien. Mi bandera tambe ta pega na outo pero entonces dor ke ta ami ta lubida habri e bentana entonces e ta bai e ta kai afo. Bo comprende? Anto maya un mucha homber tabata pasando ei banda un rato mi a bisa yuda mi ku el pasobra atrobe pa bo bai lora. Mei mei kaya No ku ta e Elton manera. Carolina no? E bisa bo su nomber? No, e bisa mi su nomber no. Su Ta Elton Carolina e lo a yuda mi sigur no. Si Elton Carolina ta gusta yuda hende. Ta bandera. Si, si. Pero si, pues tambe ta bandera pa nos ta konsiente di esaki, tene kuenta tambe na momento ku bo tin bo bandera koloká na bo outo, pegá na bo outo, pa e ta bon mará, sigur si ta bon, e kalidat importante. Lose tambe si tin mester. Ki ta pasando ku sa bai Bo mes sa paso bo tin ku wak bo bandera bo bo tin ku frame e shot aki frame freeze e shot ei bo ta bo ta mira ara mi siña aki nan bo ta mira esaki tin e manera un tapa tin diferente tin diferente model bo komprende tin e modelnan ku hendenan ku tin un tiki Moda. Un tiki moda ta como bandera nan, pero esaki ta e model cu tin e tapa cu ora e bientu supla e bati e ta sali bay. Ah, ya, ok. Pasobra e no por sali bay djaki paso djaki ta na bentana Sí, sí. pero dus esaki ta un otro tipo di bandera tambe tin esaki no anto bo por strap e akinan cu strap. Aha. Oke manera hasi manera nos colega. Esei ta di Rashid? Ah ta di Rashid? Ok. Hasi manera ashi. Kumpra esun ku kalidat wak-e, wak-e tin tapa, wak-e tin un bon. E tela tambe mester ta bon. E tela tambe ta bon. Epa, no, e ta fraña, ta e, ta e, ta e. Ta gewoon e biento bolte. E palo, ma mira e palo di, Wow! 30 florin pa e bandera 30 aki? florin, ok. Ok. Bon, patriotismo ta. Vamos a brota. Pero laga nos ban wak nos banderanan ku ta riba karetera, base di banderanan riba karetera pasobra nos ta bibando ku mundial, nos ta bibando ku nos. Meni esaki mi ke men kupa. Esaki Wak no kon por e ta mas. fraña depende. Si, freeze shot aki. Esaki. Pero no ta di mi. Awe, ma kere ta bo auto berdad. No, e ta parse mi auto, pero ta mi televidente laga mi bisa bon kla esaki no ta di mi, si no? Parse bo auto berdad. Ah, te auto ban di mi, korekto. Ah, si, si, si. Si, bo sa papia bon pa hendenan. Ok. Pero esaki no por, mensen. No por, no por, no por, no por, no por. Tene kuenta ku protokòl ku bo paña but. 2500 florin. Pero atrobe esei ta loke bientu ta hasi ku e material, no? Yes. Esei ta loke bientu. Kalidat, kalidat, Korekto. kalidat. Bo tin ku kontrol'é konstantemente. Esei ta bèrdat. Tur dia bo tin ku tin. kambi'é. Hasi un fabor, kambi'é pa mi, no abo. Eigenlijk anochi bo tin ku kit'é i ward'é tambe, ha? Anochi bo tin ku ward'é, si. Ah ya? No, ami no ta koloká tin pasobra mi tin tempu di keda pega lòs. Ta p'esei mi a lei ku mai, ami atrobe mi di mi ta habri bentana sin por yuda. Mi stima mi pais, mi ta bisti blou, mi ta waya mi bandera, pero no, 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 mi stima mi pais, mi stima mi pais. I ta, mi ta, si, bo Mas sa. e topikonan lokal? Esei ta nos banderanan, otro ku nos tin tambe. Nos tur sa e stof di Sahara ku tambe ta un molester. Si, si, bo ta Principalmente p'e autonan. Bo ta ripar'é riba bo auto, bo ta ripar'é den bo wowo. Si. Bo ta ripar'é ora bo ta nister aki ae, bo ta e stof di Sahara ku ta Dominando na e momentonan aki. Nos kolega Joan Schoop tin reportahe tro. Tambe tin un reportahe esaki, laga nos ban skucha. Informashon aki. Awe Kòrsou a lanta un bia mas tapá bou di stòf di Sahara. Bo por a mira esei klaramente sigur den oran di mainta kon e stòf aki tabata baha i bo ta mira e visibilidat tambe ta bira ménos. Nos ta e nos ku stòf di Sahara pero mester tene kuenta tambe ku esaki tambe tin benefisio pa naturalesa. Stòf aki ta fertilisá selvanan di Amazona. E stòf di Sahara ta biaha miles di kilometer dor di atmósfera. i ta kontené mineralnan esensial manera fosfat i heru. Ora e stòf aki yega den region di Amazona, e ta sirbi komo un fertilisante natural yudando e matanan pa krese i mantené e selva salú. Sin e nutrientenan aki e selva no por prosperá di e manera ku e ta hasié. Alimentá e bida den oseano. E mesun mineralnan ei tambe ta kai den Oseano Atlántiko i e nutrientenan aki ta yuda alimentá fitoplankton ku ta organismonan chikí ku ta na e base di kadena alimentario di laman, ta produsí oksígeno i ta un fuente di kuminda vital pa bida marino. Suprimí orkan. E aire seku ku ta bini ku e stòf di Sahara ta un faktor ku ta yuda redusí formashon di orkan den Oseano Atlántiko. E área aki ta hasi mas difísil pa tormentanan grandi desaroyá, loke ta yuda protehá region di Karibe. Pues, maske ku e stòf di Sahara por ta un molèster pa nos, e ta un ròl krusial den e okesistema global, yudando pa mantené selvanan di planeta i e bida di oseano. Awe nos a lanta ku basta stòf, pero tin ku tene kuenta tambe ku e stòf tin su parti positivo kuné. Esei pues tambe ta e stof di Sahara ku ta kousa molèster atrobe pa algun di nos. Ami bisa bo hopi sinsero mi no sa mes. No ta ripar'é no, e ta asina fini. No ta ripar'é pero e tei si, e tei e tei e tei. Bo ta mira na bo outo. Korekto. Ora bo outo bo outo keda pará bo ta mira e asina. E ta afektá bo bandera tambe. Bèrdat. Ke mena kontrolá bo bandera tur dia di nobo si ta sentido di patriotismo. Si ta fraña. Imposibel ku bo ta por ta kore outo asini. Bo mester eigenlijk si. Bo tin ku deshasí di dje. No, no. Wak, ta si un kualke fraña. E fraña ku nos a pasa ei. Ta un fraña mahos. No ta un kualke fraña shon. Ta manera el a pasa den guera. E sido un fraña ku nos ni rand ki men. E sido un otro bandera esei. Si, esei ta otro bandera. Si, si, si. Ta nètjes. Nit nètjes no. No, no, no. Fui, fui. Si mi haña sa. Ta ken? Ta ken? E ta ya but. E tin un problema seriamente cu mi. No, esey, esey, esey no fraya mas. No, esey, e bo sa cu e bandera ta birando mitar bandera. Esey cu e askero cu e askero cu e kere wak. No, e ta manera ta bisa, esey, ora cacho come bo ijswerk, ta manera ta bisa, abo, no, no shon, no shon, no shon, no shon. E ta, e no ta, e ta inaceptabel. No, no laga OECS E ta inaceptabel. Nos tin cu, nos bay haci, bo ta ban haci investigacion. Sí. Papiando di auto, plachi numbernan ta on ainda ke tu bai pa tene. Korekto. Nos tin informashon di nos hendenan di Landsontvanger. Nos lo bai pa señor Rosario ku Rosaria. Richi. Richi, saludo pa bo. Sí, Richi. El a manda kumida bo. Ok. E kere duna un update, entrega di plachi di number di vehíkulo te ku ayera mas o menos nuebe, 97 mil usuario a paga nan belasting di vehíkulo i a entregá sí 90 mil plachi di number. Wow! Ta hopi. Landsontvanger ku a rekordá tur usuario ku a manda mail pa nan plachi di number i a risibí un mail bèk bou di nòmber no reply. Ok? Pa pasa tuma nan plachi mas pronto ku ta posibel na Landsontvanger tur dia entre ocho or pa mitar di kuater di atardi. Ocho or i meinta pa mitar di kuater di atardi i tambe riba djasabra for di nuebe or pa tres or di atardi. Sí, un rekordatorio tur esnan ku a manda mail i no a risibí kontesta pa por pasa na Las Vegas tuma nan plachi. Ok, orario na Las Vegas ta tur dia nuebe or pa tres or di atardi. No ta permiti pa falsifica ni core cu plachi cu no ta esun cu ontvanger a otorga. Otro siman, dia prome di juli, lo cuminsa cu control riba pago di otro mitar di aña dor di autoridadnan. Atencion Quincy Nicolaas. Anto corda cu esunnan cu ta largo cu e nan trampa riba plachi number largo nan esey ta. Prohibí tambe. Bo mira, nos tin imágen, nos tin e plachi pa ilustrá esaki. Un outomobilista ku tin ku tene kuenta ku ya, e plachi number aki ta manera e plachi number di Hulanda, osea, pa kubri esaki, esaki no ta un plachi number outorisá. E persona aki pon e den problema ke men si bo sa di dje, bo konosé e outo aki pa Bisele, melde ku outoridatnan lo atendé kuné. Nan lo dun'é un por sa un un. un a waarschuwing, amonestacion a bisa. Amonestacion, corecto. Corecto. Anto pa dice kite, ta bo e plachi number original bo mester pone ke men. Dus nos ke konsientisá e televidente aki riba esei o nos ta informashon for di landsontvanger ku esaki no por ta posibel, no por, no ta permitibel, no ta permisibel pa bo hasi e tipo di aktonan aki. Tene kuenta, tene kuenta ku esei, Es oke? un original so ku bo haña, ku bo kumpra ei, esei ta e úniko. Nan a kuminsá kontrolá, ainda no, to aki dia ta Promé di yüli. Promé di juli awor Promé di bèrdat juli, ta kumbe. kuminsá kontrolá pa e plachi number nobo, kòrda. Ku tur No hende kuminsá mester ku tin e kontrol. plachi number aki pone. Ya, ya, nan ta kuminsá ku kontrol riba e pago di e otro mitar di aña. Ah, no, esei ta, Sí, esei ta sí. promé di juli. Sí, nan e bisa mi di e plachi number sí. Plachi number ainda nan no pone No. segun ami e fecha, ki dia bo Pasobra ainda mester mi ta tin. kere, manera mi ta ki, mi ta mira segun e informashon aki ainda falta hende ku tin ku Ku bai tin buska ku nan bai plachi buska number. nan plachi Si bo no a tende nada, bo a manda mail, bo no a tende nada, basta tuma Anto inisiativa di kòrda. bo mes bai. Anto record, pasobra ba ba bi ba menciona Sí. awor ei cu bo tin cu pasa na Las Vegas. Las Vegas. Cua ta pasa na Las Vegas, cua ta bay ontvanger? Tur esnan cu a manda mail y no a ricibi contesta por pasa na Las Vegas Na tuma Las nan plachi. Ok, ok. Ok? Esunnan cu a haya e mail di no reply tin cu pasa na Landsontvanger, Na Landsontvanger. na Regetesselaan. Ok. Ok. De dos Entre diferente ocho sitio. ora y media pa mitad di cuater. Ok, perfect. Y djasabra tambe nan ta abri nuebe ora y media pa tres Na ora. Landsontvanger. Wak shon si bo no haña ni mail, ni no reply, ni un yamada, Bai gewoon no bai para Landsontvanger. warda te otro aña of Landsontvanger bin trese pa bo na cas. Lanta, bai bo mes, bai busca drechi di bo plachi Esey ta bo number. responsabilidad, esey ta claro. Si, pasobra mi mes a manda mail, mi no a ricibi mail ni yamada. Ba bai Por ta Yuri. posibel ta algo humano, ta hopi plachi number 90 mil. Ke men e por ta posibel? Mi diens di no. Bo sa, na mi bay. Correcto. Anto loke a pasa ta ku e ta kla. A bay Las Vegas, anto mi mester a bay Lansontvanger. Lansontvanger. Bay tumele. Bon, Ok. esei di informacion for di Lansontvanger. Mi ta bay korant un rato rapidamente. Yes, asina. laga nos Bon. ba mesora tambe pa e kor dos korantnan pa awe mainta. Nos korant koleganan Extra, djamas 23 di juni 2026, nos ke kompartí a famianan di víktima ta desepshoná. Cantante den libertad pasobra ta hende grandi mientras victima ta hospitaliza. Cu cua midi ta midi? Otro caso sumamente tristo caminda cu a core rond, el a bay viral, tur hende sa ta ken e cantante aki ta, ta un berguensa total e situacion aki, sigur cu nos tin cu indica nos ta basta disgusta cu e sigur un maltrato di un hende di un edad basta avansa asina aki no por, no por, anto e ta den libertad, esey ta mas tristo ainda. Anto ora bo tuma medida di bo mes, bo ta yama ku problema serio. Tene kuenta ku esei. Truk, truk kargá ku palèt ta pasa dal peaton kantu di kaminda. CTB ta trese e emoshon di Blue Wave na Colombia. Kas dorná na Eloy Room, masha bunita mes na Saparter. Bo por bishitá esaki tambe. Siudadano a bai korte i awe ofisialmente el a el a nase hòmber. Cambio di genero riba acta di nacementu a bira posibel. Bon ta haña. Eh, nos a sigui. AD. Ban pa nos coleganan di AD. www.extra.cw Bo por bai www.ad.antilliaansdagblad.com Stap gezet in viskweek. Ok, esei ta kaminda a kuminsá ku e peska, kria di peska, blauwvin tonijn nan ta papia di dje aki na Noordkant, Cooper op olie en gas summit Suriname, Curaçao haring party pagina number kuater, CTB organiseer watch party pagina number ocho, Dolf van der Glessen race pagina number dies, Afspraken over aanpak Selibon pagina number dieskuater y pagina number 21 ta Bottom wil Stamer opvolgen. Danki na nos colega na Antilliaans Dagblad www.antilliaansdagblad.com. Nos ta bay algun informe internacional pa bo tambe televidente y radio oyente. Casi dies minuto pa ocho den bo sintonia di bo Tele Curaçao Multimedia den bo Moro Bon Dia. Nos ta trata aki algun informenan internashonal sigur ku nos ke trata bo. Nos ta papia aki di Colombia. Resultado di Colombia, elekshon ku tabata tin, konteo skrutina ku tin na e momentonan aki, hopi informashon ku ta bai bin. Ban pa e reportahe aki. Sí? Ok, nos ta pendiente pa e reportahe, elekshon kaminda bo por a vota aki na Kòrsou i tambe na Aruba. Komunidat kolombiano ku ta selebrando nan elekshon pa nan presidente ku nan a honra. Ku e un por shento nos por bisa di verschil ku tabata tin despues di e konteo, kosnan ku tabata nèt nèt pèrtá pèrtá bo por a sigui esaki. Nos dispensa, nos ta pendiente pa nos recap pasa e informe aki. Nos tine? Colombia empieza hoy a recalcular el rumbo, porque los resultados de las elecciones presidenciales de este domingo, ni más ni menos, que marcan un drástico timonazo, no solo en el manejo del gobierno, sino también del país y pasaremos de una administración de orientación izquierdista, como ustedes saben, Gustavo Petro, a una en el extremo del espectro político en cabeza de Abelardo de la Espriella. Y eso se refleja también, por supuesto, en las relaciones internacionales y en las reacciones que se han producido hoy a este resultado encabezados por el presidente Donald Trump, otros gobiernos de derecha y de ultraderecha en la región, además recientemente elegidos, como por ejemplo el chileno Kast, el argentino Milei, el ecuatoriano Noboa, el salvadoreño Bukele, han expresado ya sus felicitaciones a Abelardo de la Espriella y su satisfacción por su victoria. Contrasta con el silencio de los gobiernos de tendencia izquierdista de Brasil, Lula da Silva, de México, Claudia Sheinbaum, incluso del propio gobierno interino venezolano de Delcy Rodríguez. Así pues, todo el mundo empieza a observar con interés lo que será el rumbo marcado por Abelardo de la Espriella, también en espera de la ratificación de los resultados, porque como sabemos, su rival, Iván Cepeda, ha contestado los resultados, han impugnado un número muy significativo de mesas, cercano a las 50.000, y en este momento el proceso de escrutinio eh, deberá ratificar los resultados del conteo rápido y confirmar que se ha producido esta victoria considerada margen estrecho de unos 250.000 votos. Es todo desde Bogotá. Con esta información desde Noticias Caracol, devolvemos al estudio. Esei ta informenan ku nos a risibí for di nos koleganan di Caracol tokante e elekshon di na Colombia. Nos ban Republika Dominikana den siman tras di lomba ta tin un breaking news, un kandela grandi na un parti turístiko hopi konosí, hopi famá na e área di Dominicus i esaki a afektá e sitio aki en grande. Nos tin e reportahe aki tambe, un update tokante e situashon lamentabel aki ku a sosodé na Republika Dominikana. Montañas de escombro, áreas acordonadas y personal trabajando sin descanso. Así luce parte del complejo hotelero varios días después del incendio que obligó a evacuar a miles de personas. Justo estábamos ahí, estábamos, qué sé yo, 20 metros, ¿será? Sí, al frente. Y empezamos a ver humo, humo, y se empezaron las llamas y las llamas. No, era impresionante. Una tristeza, vos no sabes lo que... Era horrible, era horrible ver la gente cómo disparaba, la gente cómo gritaba. Sí, sentimos mucho lo que lo que ha ocurrido, nos dolió muchísimo. Gritos, confusión e incertidumbre marcaron los momentos más críticos. Turistas hospedados cerca de la zona afectada aseguran que el fuego avanzó rápidamente y generó preocupación entre quienes se encontraban en el lugar. Y nosotros estamos en otro hotel muy cercano, eh, mucho miedo, eh, preocupación y ahora al ver lo bello que era esto, aparte de lo, de lo material. Trabajadores de negocios ubicados frente al hotel afirman que no es la primera vez que ocurre un incendio en estas instalaciones. Actualmente, contratistas delimitan el área afectada para evitar el acceso de huéspedes y curiosos. Hace nueve años exactamente, 2017, hubo un incendio similar, pero menos catastrófico. Es increíble lo que pasó ahora. Nos vamos a recuperar. Cuando vi este hotel así cayéndose, yéndose a pedazos, yo me, me desplomé y soy súper activa. Según las autoridades, 1.690 huéspedes y colaboradores fueron evacuados y trasladados a otros hoteles. Para controlar las llamas fue necesario un operativo que movilizó a 475 rescatistas, 22 camiones de bomberos, 8 camiones cisterna, 2 helicópteros con descargas aéreas de agua y 10 ambulancias. La limpieza y evaluación continúa mientras espera el informe oficial por parte de las autoridades para esclarecer las causas del siniestro. De momento es lo que tengo. Retorno con ustedes al centro de noticias. Asina tambe nos a trece pa bo loke ta e informenan internacional, algun di esnan cu mas a resalta sigur tambe riba e ambito internacional. Y laga nos bay mesora tambe pa duna bo e situacion di e tempo actual. Hey, nos pone esey mesora tambe den pantaya pa bo. Y si nos wak pa loke ta e temperatura actual pa Kòrsou, Aruba y tambe Boneiru, desde kinan 27 te 28 grado, aki na Kòrsou 27 grado Celsius. Y e pronóstiko mesora tambe nos ta presenta esaki tambe pa bo. Awe djamars 20% chèns di awaseru, un weer tiki nublá te parsialmente nublá. Y den oranan di dia por ta por spera un tiki awaseru, mas tardi esaki lo bay tin, nos bay tin un weer tambe sigur cu ta cla, pues no nubla. Y e temperatura maximo ta yega 31 grado y minimo 27 grado y awe trobe nos por mira tambe un tiki pa loke ta e presencia di stof di Sahara. Laga nos duna un mesora tambe loke ta e situacion di tempo pa Hulanda, Scherbai. Sí, así ta e weer di na Groningen, Leeuwarden, Den Helder, Amsterdam. Un weer basta dushi, wel di basta bonou nos haña tambe tene di nos siguidornan na RTV shete na Hulanda ya. Un weer basta kalor te hasta 35 gradonan a midi. Pero esaki ta pronóstiko di tempu ku Meteo ta kompartí ku nos den oranan di awor aki. Esei ta dushi weer sí pa Hulanda anto. Sigur, sigur. Sí, e temperatura aki ta ideal. Yes. Esei ta berdad. Asina tambe televidente nos a presenta y informa bo tambe riba e tempo pa Kòrsou y tambe pa Hulanda. Momento tambe mesora pa nos pasa pa un espacio comercial y ora nos ta bek nos ta bay den nos sala caminda nos ta bay tene tambe nos entrevista cu ta uno interesante pues keda cu nos. Bueno bes, danki pa kontinuá ku bo Mòru Bon Dia edishon di djamars. Awe nos ta na 23 di yüni 2026. Nos a ban drenta un entrevista sumamente interesante ku dos invitado basta konosí den nos komunidat ku ta hasiendo hopi, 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 hopi kos mes pa nos komunidat for di chikito te grandi. Nos ta yama nan tambe un felis dushi Mòru Bon Dia. Bon bini huntu ku nos den Nos mor bon dia cu ta Angelique La Cruz, naturalmente nos amiga y conoci, y tambe señor Errol Everts, consehero desaroyo producto y proyecto No Mas No More. E ta zona impactante. Sí, seguro cu sí. Kico ta e pensamento su tras, kico e organisacion aki ta para p'e? Ya, bon dia Erwin, bon dia Shemon, bon dia televidentenan, danki pa e oportunidat. No, No Mas No More ta un grupo di trabou konsistiendo di partisipantenan di tur e islanan di loke antes tabata Antillas Hulandes, awor ke nos ta referí nan komo bes i kas, kaminda ta traha riba e parti di violensia doméstiko i abuso di mucha na un manera struktura. Ok. Ora Errol ta konta un tiki mas, un tiki mas largu ku mi den e grupo. Sí. Sí, Errol? Sí, Errol Bon, konta nos. nos ta, en berdad, nos ta reuni riba un base regular tambe. Trouwens, bon dia Bon na dia. boso i tambe na e televidentesnan. Nos ta reuni riba un base regular, un bes pa, un bes pa luna. Anto un bes pa aña nos ta reuni fisi, fisik. Caminda ora nos ta intercambia mas loke cu nos ta haci ta nos ta wak e best practices nan di cada isla. Pasobra mirando cu nos ta den Caribe e mesun cultura nos ta haya nos mes confronta cu e mesun problematicanan. Anto ora un pais ta yuda otro. Ki problematica boso ta encontra por ehempel? Awor aki loke cu mas nos ta trahando riba dje ta e parti di violencia relacional mas riba un como ta bisa mas extenso anto tambe parti di derechinan di mucha of e violencia contra mucha. Ok, nos sa cu recientemente bosan tabata na Aruba? No, Toch? No? nos tabata na Sint Ah, Sint Eustatius Eustatius, y Sint oké. Maarten. Sí. Oké, en einan tabatin un conferencia, toch? E Sí, conferencia. meneer Errol a splica, Sí. un bia pa aña ta reuni huntu of como un conferencia di trabou of un conferencia grandi. E bia aki tabata un conferencia di trabou. Esei tabata un di trabou. Sí. Oké, awor kiko e ora ta esun grandi anto ku esun di trabou? E ora ki ta e diferencia entre nan dos? Esun grandi ta mas bien tur e islanan ta bini huntu, anto nos ta traha riba un tematica specifico. Awor aki nos ta bezig riba e Verdrag di Istanbul, caminda cada pais ta bezig ta desaroya un plan den su totalidad con nan ta bay pone tur cos in place. Di manera ku otro aña ku Dios ke nos por yega asina leu ku nos tambe por ratifiká e verdrag aki. Si, ken tur bai apliká tur esaki? Pasobra violensia relashonal ta dominando ketu bai na e momentonan aki. Polisnan tin man yen ku e situashon aki, maltrato. No, p'esei mes e verdrag di Istanbul kaminda tur e rekisitonan ta pará den dje ku un pais mester kumpli kuné. Anto asina na un manera strukturá, pasobra hopi bia ya dor di emoshon mester hasi kiko, mester hasi kiko, pero na un manera strukturá hopi bia bo por gana mas pa bo por kombatí e problema. Dus ta p'esei e verdrag. Ok, durante di e conferencia loke cu bosan a papia di dje cu a bini dilanti ta pa asina bisa cu nan engrandece, empodera atrobe participacion di hoben. Conta nos un tiki di esaki. No, mi tin cu scheite un rato paso tin dos grupo di trabou. Ok, ok. Nos tin No Mas No More cu ta e parti di violencia, e verdrag di Istanbul, etcetera, pero bo tin tambe Interlandelijke Taskforce Kinderrechten ku ta spesífikamente riba e área di derechonan di mucha. Tambe ta un grupo di trabou. Oké, esei tambe ta un grupo di trabou apart ku ta separá kompleto for esun di No Mas No More ku tambe eigenlijk tin e pida aki den dje tambe, korekto? Korekto. Oké, anto bosan. Anto esaki pa kolmo, riba un toeval tambe tabata na Sint Eustatius. P'esei, korekto, ya. P'esei por ta e konfushon, pero tabata dos grupo di trabou, dos werkkonferensi separá. Ah, separá, ok. Awor, si nos bai riba esun aki, ku tambe tabata na Sint Eustatius, einan boso a papia riba Empoderá, engrandesé partisipashon di hóbennan na e si i mucha i hóben. Ku ta un di e derechonan di mucha i hóben. Anto e aña aki tur aña tin un temátika. Anto e aña aki e temátika tabata ta e nos ta yama e meaningful youth participation ku ta empoderá inderdat e Parti di mucha i hoben. Anto kon nos ta bai hasi esaki aki na na pa pa Kòrsou? Pa Kòrsou. Sí, Bon, sí. na e, si mi por konta un tiki, na e werkkonferentie, e konferensia di trabou, ta tin diferente personanan spesialisá riba e área ku a duna nan charlanan. Kada pais por a trese nan parti. Anto na final e dia tres e dignitarionan tabata invitá kaminda nan a haña informashon i nan nan por a diskutí ku otro i nan a yega na un resolushon kaminda pa den un aña kada kada pais si lo tin ku Bini ku un plataforma di hóben pa nan sektor. Bivoorbeeld nos di sektor Famia i Hubentut di Ministerio di SOAW lo tin ku bai traha riba un plataforma di hóben kaminda nos ta involukrá nan den nan pensamentu riba kon sierto kosnan pa nos komunidat tin ku wòrdu hasi. Anto inkorporá esei i feedback ku nan bèk tambe pasobra ku ta hopi importante kiko ta bai hasi ku nan pensamentu. Ok, anto pa ki, pi, kon kiko ta e paso ku ya kaba kuminsá pa yega na esaki? Nos sa atrobe partisipashon di hóben semper ta un tiki mas difísil pa bo haña. Sí. Vooral aki na Kòrsou, e interes di e hóben, kon nos ta bai hasi yega na e hóben, kon nos ta bai hasi pone ku e ta interesante pa e hóben, ku nos ta motiv'é pa e pa su partisipashon, anto ku si real su partisipashon ta bai duna balor, pasobra esei tambe ta importante, hopi bia nos ta puntra e hoben ke ke, pero at the end si nos ta tuma loke kel a bini kuné dilanti na serio i hasi algu kuné ta otro. Hasi algu kuné. Si, korekto. No entiende el hasi. Esei mes, korekto. E parti di hasi algu kuné, nos ta piando, nos ta planeando, Loke nos m'a ta menshoná reuní. tambe, nos ta tuma, nos ta hasi, pero nos ta feedback ku nan. Esei ta e liña ku a palabrá ku den e werkgroep tambe ku e dignitarionan tambe. Pero ki ta e strategia pa nos yega na e hobennan aki pa nan forma parti? Bon, esei nos eigenlijk den pasado, Den pasado, si. El a sosode kaba. Si, den Por era pa pasado, konta si, mas den di esei. pasado nos a yega di ta tin, of nos a kuminsá eigenlijk ku un plataforma di hobennan. Nos a hasi un werving den diferente sektor, scouting, den via di skolnan. Anto nos a tin un grupo basta grandi. Ku a traha riba diferente proyekto. Ultimo aki nos tabata tin tambe henter un proseso kaminda nos a siña e hobennan debatí. Anto por ultimo nan por a meet ku algun mandatario i tambe parlamentario. Anto nan por a no diskutí di pero nan a trese nan nan preokupashonnan dilanti. Nan nos a para ketu riba algun tematica, nos a agrupa nan, anto cu esa e temanan aki nan a bay discuti cu e mandatarionan. Ok, ok, ok. Anto esey bo mira cu el a duna su fruta Sí, tambe. pasobra bo ta mira e hoben ta sinti, eh, eh, mi ta wordo, mi ta wordo scucha. Algun di nan para nervioso pasobra, eh, eh, mi ta bay papia cu un minister, mi ta bay papia cu un parlamentario. Anto tur eseinan ta importante pa hoben. Ok, no, bo sa dikon mi ta papia ku esaki atrobe mirando e parti di hoben aki, anto nos ta papia tambe awor over di violencia relashonal, abuso di mucha, anto nos tabatin kaso por ehèmpel grandi ku a tuma lugá aki na Kòrsou ku tabatin por ehèmpel pastor envolví, ta un kaso ku ami a kubri den su totalidat, anto e tempu ei kaminda despues a bin sali atrobe. Ora bai wak den diferente leinan kiko un un agresor den e kaso aki ta risibí na momento ku e hasi kometé tipo di delitonan asina. Anto a papia di ya atrobe e e montante di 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 straf ku e tabata haña tabata hopi tiki. Tabata tin diferente akshon a tuma lugá kosnan hopi hende a papia blablabla pero at the end Kiko a pasa? Atrobe. Dus ku ku atrobe ora ku vosiferá si di bèrdat nos parlamentarionan ta kambia lei, trese kambio, trese kosnan, esakinan ta pasa? Anto ta p'esei mi ta bisa atrobe nos ta sinta, nos tin komishon, nos ta papia, nos ta trese punto. Pero mientrastanto bo e kambia lei pasobra den korte tòg e leinan ta wak. Korekto, anto ken ta esun ku bo kambia lei? Ken ta esun ku por kambia e lei pa trese e derechi? Pasobra e mucha. Kuantu parlamentario ke ke? Kuantu minister ke ke? Nan ta skuch'é, kere mi. Ta kos ku a sosodé. No, mi ta papiando di e punto ei. E te punto ei sigur. Nos ta support boso en bèrdat, pero nos tin ku bai na e. Sí, pasobra di di un parti e tin ku bira algu ku ta bira struktural. Sí, sí, korekto. Anto no insidental. No. Pasobra hopi kos ta tumando lugá insidental. Bo sa tin un hype, ok, tur hopi bin, nos tur mucha bin, nos ke skucha bo. Sí, korekto. Awor ki mas ku un proyekto e tin ku bira un programa. Ya. Ku durante riba un base regular, durante di aña, nos ta prepará e hóbennan, nos ta skucha hóben, Nos ta manda nan informashon, anto nos tin ku skucha bèk tambe di loke ku nan a proponé, kiko e mandatario ta bai hasi kuné. Anto no simplemente, bo sa, e Skucha pa Skucha, sí. bunita. Ta politik korèkt, skucha, anto despues e hóben ta bai ta bai wòrdu pone un banda. Sí, esei no ta intenshon awor aki. Ok, hopi bon, hopi bon. Nos tin ku hasi algu algu kuné. Entonces awor aki nos ta ban cu un den un bachi nobo, cu un otro dinamismo. Anto ya, so toen der tijd tambe, tur nos hobennan cu ta tey, tiki tiki a bay studia. Entonces ora ey e plataforma a cuminsa bira menos, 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 anto awor aki nos ta ban jump start back atro. Anto ora bosan papia di hoben ta cua edad pa cua edad ongeveer asina bosan ta? Toen der tijd nos tabata tini for di Si mi no tin era for di diesdos aña bin ariba. Ok, ok, hopi bon. Si, nos ta tin un variedad basta grandi. Ok, si, si, hopi importante. Den tur, como nos ta bisa tambe, areanan di educacion. Si, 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 tur e etapanan. Tambe involucra bijvoorbeeld hobennan cu desabilidad. Dus, si, e mester ta Inklusivo. Inklusivo. Hopi, hopi bon, bèrdat. Pa nos skucha esaki ta atrobe ta trese un aliento tiki positivo den direkshon aki. Mirando ku atrobe nos ku ta traha hopi bia ku notisia i kosnan ku ta pasa den prensa, ku kada bia nos haña nos tin ku informá di no solamente e abuso relashonal ku nos papia di dje, pero abuso di mucha tambe ku ketu bai ta keda tuma lugá den yen aspekto. Anto bo ta haña ku hopi bia e parti kaminda E derechi di e víktima, anto manera ami semper ta bisa, lei semper a wòrdu traha pa mas tantu pa e agresor ku pa e víktima. No tin lei pa víktima, tin lei pa agresor. E bunita di e tema e biaha aki na No Mas No More, na e werkconferentie tabata tijdelijk huisverbod. Si, kaminda No ta e hende muhé op hopi bia ora tin kasonan di violensia relashonal ta e hende muhé tin ku sali fei su kas bai shelter. Sí, piká tòg? Anto ora aki komo parti di e Verdrag van Istanbul ta buta ku juist e hende hòmber Temporalmente tin ku sali for di e kas. Of e agresor. Sí, of e agresor. No, no, Sí, sí, pa sí, no no, stigmatisá. Sí, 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 korekto. Danki, Harold. Dikon, dikon, dikon temporalmente? Dikon? Pasobra den awor aki manera a wòrdu bisá kaba ta e hende muhé i ku su yunan tin ku sali. Sí, pa e situashon di un shelter ku E agresor, e agresor, dikon temporalmente e agresor tin ku sali? Dikon no permanente sak'é for di e sistema mes? Pasobra bo tin ku imaginá bo ku e agresor Den den un kaso ku si e kas ta su kas. Anto kòrda bon esaki ta poné den e artíkulo. Ta wòk nos ta bai wak Kon nos kon nos ta bai implement'é hasi el e krioyo kon tin ku bai traha pa e pueblo tambe por asept'é. Pasobra nos sa ku por ehèmpel serka nos akinanan e E fenomeno ku tin diferente famia bibando riba e mesun tereno ta un kos komun. Anto imaginá bo un Anto ta kaso. ken ta e doño dje kas. Anto e ta e doño dje kas, anto tur hende rondó e dana ta bi. Ta famia dje doño. Exactamente. Anto awor e doño tin ku sali, anto e hende ta keda. Meimei di e. Famia. Bo mes ta komprondé ku bo tin ku ban traha riba sierto aspekto. No ta un kos ku Zomaar nos ta yega buta, no, e mester bai ku wak tur aspekto rondó di dje pa bo por E parti implement'é. kultural tambe ku ta importante. E hecho ku e na tin ku sali bai, nos no tin nada awor aki ku nos a bisa, oke, pa e hende muhé i mucha tin shelter. Si ta trata di hende hòmber no tin nada. Dus tur e kosnan ei tambe ta kosnan ku nos tin ku ban traha riba dje pa nos por yega na Un organisashon, un instituto, un lugá, si e hende aki no tin un lugá, esei hende hòmber, e por tin un dak riba su kabes, tanten. Korekto. Anto mi ta kere ku loke ku Scarbay tabata ta, mi ta kere bo ta referí na dje tambe ta ku dikon temporal i no pa semper, tòg? Esei bo tabata ke men. Kòrda, nan ta bai un trayekto, mi ta kere di kambio tambe pa wak promé si kos por. Por resolve e situacion, cambia persona, tres. Sí. Anto no lubida cu por tin un aspecto caminda ta duna denuncia tambe, cu caminda e hende homber ta por wordo detene tambe. Esey no ta kita cu e hende homber no por wordo detene. Dus, sí. Anto banda di esey tambe ta simplemente sali For di e espacio bo ta haña tratamentu. E cosa ta mará. E ta mará na, e ta acompañá cu. Entonces no simplemente sali bai bai keiru. Ok. Awor, otro loke cu tambe semper nos a haña ta bini dilanti ta e parti di duna, haci denuncia. E parti di haci denuncia cu hopi bia bo ta haña cu e victima Ta hasi denuncia, despues ta trek bek e denuncia, of e no ta bai hasi denuncia mes. Kiko ta e pensamentu di boso riba esaki pa yuda den e kuadro aki? Si, pa yuda ta konsientisá, pero mester komprondé tambe dikon e hende, tambe trese e víktima, hopi bia, hopi bia hende muhé Ta kai den un sírkulo kaminda òf nan no ke hasi denunsia paso nan sikológikamente nan ta kodependente di e persona òf nan tin miedu. Imaginá bo un migrante òf un indokumentá, hende muhé indokumentá ku ta dependé di e hòmber finansieramente. Ya, e no ta bai hasi el e fácil paso e ta pèrdè den su konsepto mas ke ta gana. Tambe hende muhé ta pensa hopi bia ku e sentimentu ta asina fuerte, e stimia e hende hòmber, pasobra kada bes bo tin e siklo ku e abuso ta pasa pero e hòmber ta bin bèk i love bomb e hende muhé, ya pone e hende muhé kere ku no. E chèns ei ta bai kambia, e speransa ei ta bai kambia. Anto asina e hende muhé ta keda den e sírkulo, sírkulo te ora e empoderá su mes, anto ke bisa awor ta basta, anto ku e ta sali for di e situashon. Anto semper, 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 hopi hende muhé no ta kere esei, pero semper i semper tin yudansa. Ok, bo anto kon un organisashon ku por aserká Nos ta fácilmente, sobre todo den un situacion vervel asina aki, delicado. Cierto tipo di instancianan cu of. Ja, semper nos tin un afdeling di cuido, di zorg cerca nos. Semper por acerca nos na Ministerio di SOE, sector Famia y Hubentud, pero tambe Tin diferente NGO, tin loke antes tabata Slachtofferhulp, na Ministerio di Hustisia, UOIZ, Proteha Mi kaminda por aserká si tin sospecho òf ku bo ke buska yudansa komo víktima. I awor aki mirando ku bosan tabata ta na e konferensha tambe ku tabatin ei, ora bosan wak similaridatnan, bo ta mira ku hopi ta meskos tòg ainda ku e otro. Paisnan den Reino aki ku boso tabata boso tabata tei ku a duna nan banda tabatin hopi similaridat bo ta Sí, tòg? paso e mentalidat karibense ta keda mentalidat karibense. Kada isla tin su propio problemátikanan ku e ta sintá kuné. Kisas nos tambe tine un tiki mas fásil, pero e bes eilandennan nan ta kai direktamente bou di Hulanda. Tin sierto kosnan ku nos por logra yega hasi mas fásil pa nan tin kontratiempo. Tòg wèl? Sí, anto tin kosnan ku pa nan ta kana un, dos, tres, pasobra tin tur e fasilidatnan, nos tin un kaminda mas largu pa hiba pa yega na realisashon. Oké, pasobra tòg bo mira manera na Hulanda tin instanshanan di protekshon di e víktima ku ami ta pera ku ta un tiki mas profeshonal e manera ku nan ta yuda e nan tòg ta diferente den mi pareser. Tòg boso ta mira e ta otro? Tur pais tin nan challengenan. Tin nan challengenan tòg. Tur nan pais. Si bo wak bèk na Hulanda e kantidat di violensia relashonal Ta hopi. Sí, sí. Hasta femicidio ta masha hopi mes. Sí, sí, correcto. Sí, na Hulanda. Dus no necesariamente paso ta Hulanda ta nifica cu tur cos ta cana di mil maravillas eynan. Ok, ok. Tur pais, esey ora nos ta den e conferencia tambe bo ta ripara cu tur pais tin nan, ya. Nan retonan Nan bo por retonan, bisa correcto. cu ta keda toch diferente compara Sí. cu. Entonces esey ta e bunita di e grupo cu bo ta siña di otro, sí. Ya, sí. Anto bo ta mira kinan ku den e sentido por tin kolaborashon tambe den e kuadro aki? Sí, sí, sigur. So nos ta para ketu tambe riba e parti di shelter. Shelter ta na momento ku e persona wòrdu maltratá, den e kaso ku e hende muhé, e por bai tanten polisnan ta hasi nan proseso pa detenshon por tuma lugá. Un kolaborashon entre e islanan tambe. Ok, dus bo por manera pa bisa nos ta si hende ta na Kòrsou, mi por mand'el Boneiru por ehèmpel. Eksaktamente. Ok, ah ok, si, I si. vice versa, Ok, komo ok. un nètwèrk bou di e islanan. Esei kual ta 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 hopi bon pasobra mas leu bo ta mas mihó pasobra riba un pais chikitu hopi bia e ta difísil pa bo por keda hopi leu for di e Sí, agresor. pasobra bo nos aki nan nan ku ta chikí, pero imaginá bo un Saba i un Stacia kaminda nos ta ta ku ta aun mas chikitu, dus anto tur hende konosé tur hende einan mas. Correcto. Dus Pa e e ta supermarket ei kumbiní. tin, anto bo por keda sin bai supermarket. Bo tin bai buska yu na skol. Sí, esakto. Dus bo sa bo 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 bo. Ken ta finansiá tur e konador ei? Awor aki kada kada pais, kada pais awor aki, pero tiki tiki nos ta trahando na mas struktura di manera ku nos por tin un mihó, mi ke yama e buffer ni mi pot, so ta son manera un kos miskiña, pero di un manera ku nos por finansiá na manera mas mas strukturá. Si, pasobra awor aki e ta e ta e ta un hopi skars. Pa nos por hende tur esakinan. No, nos ta desea boso tur clase di exito. Sigui papia riba e topico aki. Sigur cu si. Kere e aspecto di ley ta keda un rol toch den e cosnan aki pasobra nos ta papiando di experiencia tambe acho no. Nos ta nos tin hopi caso cu nos ta hende ta acerca nos, nos ta tuma nota di nan. Correcto. Anto ora cu e hendenan yega bario polis, bario polis tambe basi hopi cos masha. Anto tòg ta bolbe bai bèk den e bario, den e kas. Sí, sí, sí. Mi ta kere, mi ta kere e e e e konsientisashon ta hopi importante. No, no solamente laga nos ban papia di e e e víktima, kiko e víktima tin ku hasi, pero laga nos ban siña e agresor tambe ku bo tin no tin ku agredí. Esei tambe ta hopi importante, e palabra ei tambe tin ku yega pa Tene bo man na bo kurpa, ku niun hende ta di bo, ku bo bo no por abusá di hende, etcetera. Laga esei tambe ta yega i fonan respetá otro. Manera ta bisa bo derecho ta kaba na momento esun dimi ta kuminsá. Anto tambe ku esun ku ta víktima tambe sa ku bo por sali for di e Bo por situashon. sali for di hopi hende muhé a sali dus. Sí, korekto, bo por sali. Tin un opvang pa bo, tin un kaminda ku ta yuda bo, tin yudansa ei fonan. Dus esei ta hopi importante pa tei. Mi ta kere mester tin e siguridat esei tambe. I e otro parti tambe ku mi ta kere ku atraves di tempu tambe bin kambia, bo ta mira tambe e importansia di. E como bisa e cadena hudicial cu ta tuma esakinan na serio awendia tambe compara cu antes. Si. Si, si, toch? Esey tambe a bin. Si, si. Tiki tiki nos ta yega si. Si, si. Enton vooral e parti structura, he. Correcto. No ta haciendo cos, bo sa? Ad hoc, etcetera. Structura. Correcto. Sa cu ora bo agregi Un mucha of un dama of un cabayero tin accionnan severo pa bo. Tin consecuencia. Correcto. Despues mester hinca den bo cabes cu tin sigur cinco aña di castigo pa bo. Sí. Pa agresion. Dus nos tin cu yega einan paso hopi caso, hopi caso. No ta normal. Sí, correcto. Sigur, Ta sigur. tuma esakinan na serio. Tin muchanan ta refleha esaki den klas. Con por laga. Cu maestronan, docentenan cu tin cu Carga cu ora cu locual ke ta mira den cas. Sí. Den, Correcto. e ta así. E ta un refleho den henter nos comunidad. Comunidad. Esei ta berdad. Sigur, sigur. Nos kier a gradici boso Danki, sigur pa Angelique. bini, Danki, Angelique y tambe Errol cerca nos Un awe. placer. No mas, no more. Sigui cu sigur e bon trabou. Y boso ta welcome semper cerca nos tambe pa nos sigui Ya bo bisa ki nan trese palabra, trese konsientisashon. I tambe duna nos update di loke ku ta e trabounan ku boso ta hasi den e kuadro aki i kontinuá ku esaki tambe. Masha danki. Danki na boso. Yes, televidente, asina nos a kombersá tambe ku e representantenan di No Mas No More den nan afan tambe pa trese konsientisashon riba violensha relashonal i tambe abuso di mucha pa nos stòp ku esaki mas tantu mirando ke ta tuma lugá. Sí, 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 nos tin ku keda papia. Ai ta nos trabou tambe pa sigui trese es palabra i fonan. Laga nos bai pa e break komersial anto djis nos ta bek. Nos komunidat ta yená di personanan ku, dia tras di dia, ta pone nan talento, tempu i energia na disposishon di otronan. Hendenan ku durante hopi aña a dediká nan mes na bienestar di nan bario, ku ta hasi trabou boluntario, guia hóbennan òf kontribuí na desaroyo di nos komunidat. Por ta hendenan tambe ku a kontribuí na kultura, deporte, kuido, enseñansa òf seguridat i ku na diferente manera a aportá na desaroyo di nos pais. Mayoria di nan no ta hasi esaki pa haña rekonosementu. Nan ta hasi esaki pasobra nan tin un kurason pa sirbi. I netamente pa motibu di nan dedikashon i kompromiso, nan meresé nos apresio i rekonosementu. Un kondekorashon real ta un manera spesial. Esei ta nos Lady Jefka Alberto ku semper trabounan elokuente ku e ta hasi den nos komunidat i tambe mesora mi ta yama un bon bini tambe na su persona. Mòru bon dia Jefka i tambe señor Roland Roy ku ta huntu ku nos awe. No ta ke kurpa. Danki señor Savoy. No, e kurpa t'e. Teniendo bay despues di e bishita na Casa City kaminda nos ekipo nashonal a hasi un tremendo labor. Nos no a gana, nos a empatá, pero nos a experiencia esi como un victoria ke bini. E animo den e stadion despues di e wega tabata estupendo, fenomenal. Prome punto pa historia tambe ku Kòrsou a kere. Exactamente. Romy ke bini ta fantástico. Bo sigur kon tin un ekipo Ecuador ku ta un ekipo kategorisá komo tim di oro pa Ecuador. Pero nos a bin bek Kòrsou, nos a bin bek Kòrsou. Tambe mi ke hasi un pregunta tokante esei tambe pa nos hungadónan, pero kondekorashon real. Mane poko tempu nos a kondekorá un par di nos baluartenan, ya nos a bezig kaba ku esaki. E trabou ta keda kontinuo, Jeff, no? Korekto. E ora ku na aprel e personanan risibí nan kondekorashon real, ku por sierto, mi tin mag di bisa, no? Bo tin mag di bisa. Mi ta sinta banda uno ku a kaba di risibí di dje na aprel ei. Pero e trabou ta kuminsá dirèkt pasobra e proseso ta largu. E ta un proseso ku bo tin ku kana nèchi, ku tin diferente paso. Bo tin akinan personanan den komunidat ku por proponé un kandidato. Esei tan ta bai e komishon di kondekorashon ku resientemente nos i tres kolega mas a bira miembro di dje. Nos tin ku pasa hasi e trabou di wak tur e proposishonnan, si nan ta kuadra ku e tur e kriterionan, ku si en bèrdat, por ehèmpel, si e hende ke a yega di haña un kondekorashon kaba. Varios aspekto. Anto nos ta manda e ora i despues e proposishonnan ku pa nos ta final, nos ta manda nan nos Minister di Asuntunan General ku den e kaso aki ta Premier Alaves, señor Pisas. Anto e ora tin ku hasi sierto otro chekeonan pa despues hasi e proposishon na nos gobernador. Kaba tur kos ta bai Hulanda, anto Rey tin e palabra final. Ok, señor Roy a ricibi Sí, bo sa. un consideracion tambe. Prome cu ta den comision of despues? Jefka a bende, na papiamento, na papiamento nan ta bisa Jefka a bende mi yerba. Mi tabata den comision pa Corsou anto tambe di Cruz di Merito m'a sirbi dos termino for di 2019 te 2024. Por cierto mi ta kere esey tabata Un di e motibunan ku ora mi terminó komo miembro di Komishon di Krus di Mérito a kambia, anto nan a pidi mi, ah, bo ta tin ki eksperensia pasobra e e no ta mesun kos, pero tambe ta prestashon di hende bo ta husga wak ku nan ta bini na remarke pa un rekonosementu. Anto mi a resultá ora den e Komishon di Kondekorashon Real. Pa mi sorpresa mi tin tambe kasi sinkuenta, no, mas ku sinkuenta aña aktivo den scouting, mi a duna sanger mas ku shen bia, mi tin un par di kosnan bisa basta meritorio hasi den komunidat. Anto a resulta ku mi a haña tambe un kondekorashon real 24 di aprel ku a pasa ei, ku bendita dos kos, ku mi a haña kondekorashon real, anto resulta tambe den e komishon ku tin e privilegio di husga kandidatonan ku komunidat presenta. Kon difísil esaki ta pa un komishon hasi tipo di trabou asina aki? Ta fásil aun e duna su nòmber, ah ta tal i tal persona, no, bèrdat, ban dun'é, kla. Laat mi pone asina aki, Mi no sa koe ta bai tabata, ta pa mi prome aña den e komishon aki di Kondekorashon Real. Mi tin eksperensia si komo miembro di e komishon di Krus di Merito di Pais Kòrsou. Pero bo tin kriteria, no? Bo tin un kriteria, tin un buki ku nan ta yama un vademecum i plus un manual ke men di e proseso manera mi kolega señora presidente di komishon Jeff ta bisa ta basta rigido pero bo tin e dos dokumentonan ei ku ta dabo sosten, ey, kon bo tin ku hasi bo trabou. Jeffrey, kiko ta e historia di Kondekorashon Real? Unda esaki a inisiá i ku awe nos ta ehersé esaki pa kuantu tempu kabo? Sí, bon, ta e Kondekorashon Real, e palabra ta bisa, ta algu di kas real, pues no e rei aki so, pero su mama i anteriormente su wela etcetera nan tur a duna kondekorashon ta pa duna un rekonosementu na e hendenan ku manera mi kolega di ta hasi trabou meritorio pues no ta simplemente trabou di boluntario tin be ta trabou ku bo por ta risibí sierto kompensashon p'e pero ku ta na benefisio di otronan na beneficio di bo comunidad. Dus pa basta tempo caba Casa Real ke duna e condecoracion aki cu ta esun na nivel di mas halto, anto denter di dje mes tambe tin categoria. Bo tin orde, bo tin lid I bo tin ridder, officier, officier. Anto lid ta esun di mas abou ke mayoria hende ta hañ'é, pero ora ku bo loke ku bo a hasi ta mas haltu ainda, e ora bo por bira en bèrdat bo por haña e kondekorashon di ridder van Oranje Nassau. Anto esaki hopi hende ta konsiderá ku ta Bo por bisa un koronashon di pa trabounan ku bo a hasi sin verwagt pago, sin verwagt niun rekompensashon. Dus e no ta un rekompensashon di sèn, e ta un rekompensashon di ya honor. Anto tin hende ta ta hopi kontentu ku nan ta risibí e honor ei, por ehèmpel ora ku tin un okashon, no mi ta verwagt ku se ta e kaso. Si, ta mi bin ku bo tin haña un. Como ta bisa? Bo tin e Medaya of medaya ku ta na okashon spesial, pero apart di esei tin un ku nan ta yama het draagkruisje, ku bo por bisti tur ora no, basta ku e respet nesesario, pero bo ta bida e sali ku nel. Ok, ok, bo ke kuid'é no. No, tambe si. Anto banda di esei, Kòrsou tin esun di su mes, ke men nos komo parti di Reino, nos habitantenan tambe tin derechi di haña e kondekorashon aki, Pero nos tin Cruz di Merito cu ta di Corsou mes. Awor nos como comision a priminti si cu nos lo bay wak. Naturalmente nos tin ku risibí proposishon, pero den e proposishonnan nos lo wak hopi mas tantu hendenan ku ta hasi trabou den silensio pa hopi aña, dies, binti, no dies no, mas ku diesinku, binti, trinta aña den bario por ehèmpel, tur hende sa di nan, nan ta karga organisashonnan Pero ku ya niun hende ta kòrda riba nan. Anto nos ke hasi un yamada, anto awor aki mi ta hasiende tambe, si abo tin un hende ku bo konosé ku ta kumpli ku e rekerimiento ei, ke el a hasi pa hopi aña trabou konsistentemente pa nos komunidat, anto ku bo ta ripará ku pero niun hende ta kòrda riba dje, Awero nos ta saka e email adres ku bo por manda bo proposishon. Hasi esei, nos lo tin bon bista pa e tipo di kandidatonan aki. Pa resumí, loke Jefka ta bisa e ta dos kriterio ta sumamente importante, impakto di loke e persona ta hasi anto durashon. E dos kriterionan, no? Ke bini di impakto anto Consistencia, ke ta hacié pa un periodo basta largo. Ok, laga nos a promove e email adres mesora, mientras tanto nos ta den e entrevista aki interesante, televidente y radio oyente hunto cu señora Jefka Alberto cu ta presidente di e comision di condecoracion real y tambe miembro di e comision cu ta señor Roland Roy, pa asina ki nos ta buscando personanan clave di comunidad, manera Jefka a indica cu hopi bia bo no ta mira nan den luz of nan mes tampoco No ke bini dilanti, nan ta bisa nan ta hasi di kurason, nan ta hasi pa danki, nan ta hasi pa nada, pero ta hopi bon pa bo haña, pa nos duna nan e rekonosementu. Jeffrey, nan tin ku subi website aki? Nan tin ku. Korekto. Ok. E ta e website di gobièrnu, anto bo ta buska Kondekorashon Real, bo ta yega na e página aki. Mi kier a añadí algu ku dikon nos ke pone atenshon riba spesialmente e personanan aki pasobra den pasado Condecoracion Real tabata ser otorga na hendenan cu tin un otro perfil, principalmente ta hendenan di status, hendenan cu den nos comunidad tin cierto funcionnan ku nos tabata konsiderá ku riba su mes ya kaba ta di honor, pero tambe ora hendenan, por ehèmpel, a traha komo ámtenar pa kuarenta aña, nan tabata haña e kondekorashon outomátikamente. Tambe nos mandatarionan, ora mandatario a traha a hasi e funshon ei pa sierto kantidat di aña, nan ta tañ'é outomátikamente. Ora bo wak tur eseinan, anto e no ta sobra hopi kondekorashon pa duna na otronan ku manera bo a bisa ta un poko invisibel. Pues e organisashon di Kondekorashon Real na Hulanda mes a kambia e aspekto aki. Ku tempu nan a ahustá i bai duna mas espasio pa e hende komun i koriente. Pues sierto kosnan ku tabata sosodé outomátiko ántes, no ta outomátiko mas. Esei no ke men di ku un hende ku status lo no por haña e kondekorashon real, pero awendia tin ku hasi un poko mas pa e hañ'é ta hañ'é outomátikamente mas. Oké, tremendo. Oye, na ki email adrès ta importante pa nos Compartí. Si, e email adres ta condecoracionreal, na papiamentu bon, ke ben ku K, condecoracionreal at gobierno punto cw. Condecoracionreal at gobierno punto cw. Ok, anto ora bo subi website tambe bo por Pa bo djis yuda nos guia nos ku e website un ratu pa nos televidentenan ku ta sigui nos rònt mundu por ta na altura di kiko loke nan mester tene kuenta ku di. Sí, e e riba e website tin e informashon ku awor bo por a tende ami den e grabashon, pero bo por sinta trankil lesele, lesa kada un punto, kada un paso. Tambe Tin, mi no sa si nan tei caba esei mi tin cu check, tin video cu ta duna paso a paso kico bo tin cu haci pa yega na e condecoracion. Tin tempo ainda pa sinta lesa tur esaki, bay pensa hopi bon ken lo mi propone pasobra e deadline pa comunidad manda e email ei. Ta 31 di augustus. Pero mi tin ku bisa, eigenlijk e tin ku e persona ku ke proponé hende tin ku hasié un poko mas promé dikon no ta e so, no ta un persona so tin ku proponé. Un hende ku no ta nos, nos nos no tin bos den esaki, nos ta evaluá i sigui manda, pero esnan ku ta proponé si ta persona unu, Mester tin dos persona mas pa sostené e proposishon. Dus no ta asina asina abo a manda bo mail, anto esei ta sufisiente. Souiso e mail tambe no ta un gewoon un mail mi ta proponé tal i tal, no, ta un formulario ku bo tin ku yena. Pues p'esei bo tin ku bai e website, riba e website bo ta haña e formulario. E formulario ei bo ta yena, e formulario mes ta bisa ku mester di dos persona mas pa sostené. Anto e parti di sostené, e manera pa bo amplia e base pa nos ku tin ku evaluá ta no laga tres hende bin bisa e mesun kos tokante di e persona ku bo ta proponé. Por ehèmpel, esun ta bisa e trabou ku e ta hasi. Ku el a bin ta hasi tantu aña pa un organisashon di boluntario. E otro ta bisa ademas ta un hende ehemplar den komunidat pasobra e ta hasi tal i tal kos. Por ehèmpel, awor nos a tende Roland bisa no solamente El a pasa 50 aña, ke era drenta scouting ku dos aña. No, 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 no. Bo tin mas di sabi edad. Ma drenta ku dies aña, ke mas ku 50 aña. Mas ku 50 aña e tabata den scouting, pero e ta dunador di sanger tambe. Mas ku shen bia. Te men di esei ta bini aserka. Un di tres persona por ta di su e organisashon kaminda e ta traha ku por bisa no ta solamente eifó e ta hasi bon trabou, serka nos tambe nos por deklará ku e ta un bon empleado. Pasobra lo ta un poko straño un hende ku ta hasi hopi bon trabou pa futbòl, masha masha bon mes, kuarenta aña e ta train mucha etcetera, pero na trabou e ta falta trabou, e ta trata cliente grosero, ke asina, nan dos no ta bai. Korekto. Pues e mester ta un totalidat, ke men di mas hende por mester por eigenlijk testiguá di bo karakter, bo disponibilidat, bo Oké, si. Ya, e manera ku bo ta pará den bida. Ke men di pa pa uni loke Jefke ta bisa, e sostenedornan tin ku komplementá loke abo komo e hende persona ku ta proponé ta suprayá. Mas kla ku di dia esei no por ta. Korekto. Awor nos selekshon nashonal nan a hasi un tremendo trabou, nan a uni e pais, un trabou ya no ta boluntario pero nan a hasi un impakto total rònt mundu te na e momentunan aki. Ki hubo nan proponé na nan un di e tipo di meritonan aki? Ki Jefka komo presidente i tambe señor Roy komo fanátiko di futbòl ta pensa pa nos futbolistanan ekipo nashonal? Bon, di mes. Kisa nan ta kumpli ku e kriteria pero. No, p'esei ta bon pa nos splika, pasobra di mes no nos a Nos a haña, nos a pens'é den e promé reunion nos di nos no ta proponé, pero pa nos ta verwagt ku lo tin diferente hende ku lo bai proponé. Pues nos a kuminsá chèk kaba ku si nan ta kumpli. Formalmente. Formalmente e kondishon ta ku bo mester a gana, por ehèmpel na Weganan Olímpiko bo mester a gana oro individualmente òf pa bo tim pa bo por outomátikamente haña. Sí, bo bo mester por a kumpli ku esei. Pero e impakto, e hazaña Tur e loke ku nos tim ta hasiendo i lo bai sigui hasi den e próksimo simannan aki. So nos tin fe ku djaweps aki nos ta pasa. Ke men di e impakto ta dje grandi ei, no solamente riba nos komunidat, pero. Si bo subi kiko ku ta nos no nos so ku ya kaba eh e algoritmo di mes ta manda tur informashon over di Kòrsou aki pa nos pero asta hendenan ku no ta den e algoritmo nan ta ifo den mundu ta papiando di Kòrsou. E impakto no ta pa nos so no ta pa nos reino so e ta pa mundu por ehèmpel e hazaña abo ta tei presente di Rome. E hòmber tin un rèkòrt mundial. Ke men di otro kipernan rònt mundu ku nòmbernan mas grandi, ku hazañanan otro, nan no tin e rèkòrt di diesinku save den nobenta minüt. Pues, na nos, pa nos ban bringa e kaso ku esnan ku ta tuma e desishon final, ku E medaya di oro e ta representa algu, pero e loke ku Kòrsou ta hasiendo aki e ta representa podisé asta mas. Ke men nos ta bai bring'é sigur. Nos lo traha pasobra nos tin ku argumentá. Mas tantu posibel pa ke Manera Jeff ka bisa, disidí nos ta disidí, pero nos lo purba di argument'é, sostené mas tantu posibel, sí. Anto e ora ei e yamada ta na e televidente ku hasi e proposishon bo tambe, pasobra ora ku esnan ku ta tuma e desishon mira hopi petishon ku tur sorto di argumento, hendenan ku ta dip den futbal ku por duna tur argumento di cuanto aña ta bezig, cuanto esfuerzo a haci, cuanto e impacto ta. Hendenan di mundo di futbol por bisa kico impacto ta eyfo. Anto ere nos por traha hunto como Corsou un caso pa esnan cu si, si nos lo haci di nos banda. Roy, señor Roy, bo pensamiento? Nos no keda mi nada mas pa uni mi mes totalmente na loke señora Jefka a trece dilanti. Si, si. Paso ya, ami a pens'é fen e promé momentu, mi tambe lo bai proponé nan, paso ya e kos aki a kuminsá ku un soño di un persona ku ta señor Jean Francisco ku tambe meresé òf e tine kaba. Sí, esei tambe nos ta bezig kuné, pasobra ya ta lógis, no? Ta kosnan ku nos ta ferwagt ku hendenan lo bai hasi. Ta un historia, un impakto mundial, global, Ku tin, no ta pasobra mi ta fanátiko di futbòl, mi ta gusta futbòl, pero e impakto ku el a hasi no solamente den nos komunidat, pero globalmente. Global, sí, sí. E atenshon di prensa ku el a ku ta hañando te ku awe, e promé gol di Livano Comenencia. Korekto, kontra Alemania, no? Kontra Alemania. E empate, e promé empate, e promé punto pa historia. Rome ku a marka historia. Tur e nos fanátikonan ku tambe a marka historia, pasobra nos ta selebrá, aunke nos a pèrdè Alemania, nos a keda selebrá, nos a empatá, nos a selebrá esaki. Djawees awor tambe nos ta keda karga. E kos ei ta un kos masha straño mes pa. Anto, un punto kisas pa mi subrayá, kisas ta kai fuera di e scope di e entrevista aki, pero m'a sinta pensa, bisa, Hesus pa Kòrsou ta un pais di suèltu, bo sa? Suèltu den e sentido no ku e ta yega mundial so, pero ta yega mundial na un pais ku e pueblo por yega. Si e mundial a tuma lugá na, bisa, Australia, Hapon, nos no por bai bin manera nos ta bai bin awor aki, kibendi e timing ta perfekto. Nos ta yega mundial, mundial ta na Merka, Mexico, Canada, pero Kòrsou a hunga e tres promé weganan na Merka, nos por yega. Esei tambe ta un kos ku E ta kai gewoon di bon. E ta kai gewoon di bon. Mester ta ashonan televidente, radio oyente. Nos ta hibando e kombersashon aki ku señora Jeff Calbert ku ta presidente di e komishon di kondekorashon real i tambe señor Roland Roy pa abo ku konosé un persona bo ke laga un persona, dama, un kabayero, un persona klave ku ta hasiendo trabounan boluntario, trabounan impaktante den komunidat ku mester i meresé su krédito den forma aki riba e nivel aki. Hasi su e proposishon aki na e komishon, na e wèpsait, bai na e wèpsait di www gobierno punto cw i wak e parti di kondekorashon. Anto Real. Real yena e formulario, pasa dor di dje yena e bon, laga e keda sostené dor di otro personanan tambe pa e haña su forsa, pasobra e proposishon aki di ku bai asuntonan general, serka min pres, Sí. mi a pisa asunto djinan, e ta Pia keda gobernador, bai Gobernador. Hulanda, bai serka rei, anto nan bisa ministerio di asuntonan interior di Hulanda, na nomber di rei, ta hasi. e desishon final. So Rey tambe tabata den camerin ke men. Sigur no. E tambe ta impresiona. El a hasta balia. El a baila nan a gosa ke men. Nina blauw bisti no. Nina blauw bisti. Si, ku su shirt paso e no tabata tin shirt di oranje bisti e ta tin di nos si bisti. Nos tin ku wondra nan paso e ta algu sumamente ku nation building, un union ku tin e momentonan aki tur ku mi mira blauw si Albert. Mi kier a djis yama danki na nos koleganan tambe ku no ta sintá huntu ku nos awe, pero nos ta nos sinku. Nos tin señor Edson Hato, nos tin señora Evangeline Martina i Kim Sambo ku ta sekretario di nos tim. Anto ta nos sinku ta traha huntu den sèptèmber ora ku nos tin ku finalisá nos proposishon. Nos tin nos lo tin hopi ora di trabou di hinka dus mi kier a yama danki for di awor aki ku nos ta trahando dushi komo tim anto ku awor nos ta bai traha hopi duru. Sí, trabou tin, trabou tin, trabou tin. Ta bintitres persona selekshon ta konsistí di dje. Ta bintitres persona. Eshonan, nos a yega na e parti final aki. Nos invitadonan mi ta laga e plataforma Na bosan dos hasi e invitashon na komunidat, nos radio oyente, nos televidentenan, pa un kondekorashon real ku ta sumamente importante pa un hende risibié pa su aktonan positivo, boluntario, impaktante den komunidat. Sí. Adelante. No ta keda mi nada mas pa señor Scarbay. Sigur. Gradisí bo i gradisí tambe televidentenan di por a risibí nos awe den nan kas. Danki, señor. Anto manera bo mes a bisa, Nos t'ei pa animá, enkurashá tur siudadano ku por pensa riba un hende ku tin un trabou meritorio ta hasi pa un tempu basta largu. Ei, sorprendé e persona aki ku un kondekorashon real. E sentimentu ta sumamente dushi. Mi mes a pasa aden, anto ta algu bal la pena. Nos tin te dia 31 di augustus, esei ta deadline, pues despues di esei ya caba den september no ta posibel pa nos ricibi mas proposicion, pero te cu 31 di augustus 2026. Nos ta yama bo danki for di awor aki pa e esfuerso cu abo ta bay haci pa nos por sigui cu e trabou. Danki. Danki na abo señor Alberto pa e tremendo entrevista aki tambe señor Roy. Televidente radio oyente nos ta bai pa un break comercial djis nos ta bek cu mas y anto segun mi Ray Laufer cu lo drenta hunto cu nos pa intercambia e ambiente cu tabata tin na Houston, Kansas City y pendiente Philadelphia. Ban cu mas y djis nos ta bek cu Mauro Bon Dia. Ai ai ai, bo sa no tin ora ta manera ku e muchanan di kas, eh no, pero mi ta manera, bo ta manera ora ku mi tin ku sali ku Josiah ku Joseph no, anto bo tin ku bisa nan. Mane poko dia mi ta bisa un kos, e ta bisa, pero mama bia pasa pa bai kinan, mi ta ta ke pa hende sa, mama no sabia kinan bia pasa ku kende ke e e e. Ai ai. Mi ta bisa keda ket no papia nada. Ya, nos a kontinua den Mòru Bon Dia, anto ora bo mira nos sinta kinan pasobra nos ta drenta den loke ta e blue wave. E ola blou, of no? Korekto. Anto, klaro, e ola blou, nos tabatin e weganan ka pasa. Ultimo ei e wega trobe na Kansas City. Anto, promé ku e wega di Kansas City tabatin tambe e Fan Fest. E Fan Fest, si. Festival di fanátiko. Korekto, e festival di fanátikonan. Anto, den e festival di fanátikonan aki, Kòrsou tambe tabata represent, representá, a saka nos kara. Anto den promé tabata tin Jeon a partisipá, Kev i Rey tambe, Rey Lauffer mas ku klaro. Anto p'esei tambe nos ta bai hasi kontakto ku Rey. E tabata na Kansas City kaminda el a duna su presentashon tambe. Anto pasobra Rey tambe tin un kantika tambe di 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 Blue Wave toch? Tende ki mi tabata den stadion anto ora nan a zona rey den stadion. Den stadion mes. E tabata ta presente den stadion tambe. Si? Si. Ah, no, E no a duna presentacion, el a bai wak wega. No, pasobra nan toka e nan toka mama wak, dus nan toka Es un di, kon yama es un di rey sa kon e ta bai? Chekele toch? Chekele. Chekele ke? Mi sa sa chekele, no, pero e tin un di e tin un di special di Blue Wave. Rey, rey, bo t'ey? Moro bon dia. Bismejda na boso tur y tur televidente. Rey, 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 mi ke, mi ke, pasobra e kantika ku nos ta papiando di dje, nos ta refiriendo a tebe nos, nos, nos memoria tin ora laga nos na kaya den ora bo dia trepa aki, ok? Kon e kantika ku bo tin di, di Blue Wave ta bai atrobe? E se yama Sí Señor. Aha, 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 ate koi, Sí Señor. Kanta un pida, un pida kòrtiku asina di dje pa nos, un pa nos djis pa nos kai den dje un rato. Mi kende me este mi me Awe de dia llena nos ku bo energia Sí, Oye señor. prome dia pa pone nos riba pia Sí, Kòrsou, señor. Kòrsou, bo dia yega we Orguyo di mi tera, mi ta dediké. Sí, señor, eso, wak, ma bo sa ta kua Sí, we. pero te sa ke toke, na toke den stadion, no, Rey? Te sa ke mes? Ah, na toka tur dos actually. Na Ok, toka ok, ok. na Houston na toka Sí Señor. Ah. Anto Na na Kansas. Kansas City na toka Chekelek. Chekeleke tambe, claro. Esei ta un, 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 un camarca su cos, no? Imagina bo nos papiamento, nos cantiga na nos artistanan local, internacional. Den un stadion grandi No, asina, ey. bo. Rey, conta nos, con bin, con bin bo, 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 bo ta un di invitadonan bo ta bay presenta den e, e Fan Fest? Sa, mi ta kere algun siman pasá mi a wòrdu aserká pa por, ya, pri hasi presentá den kaso aki na Cuba Fan Fest. Anto, naturalmente, mi a tuma esaki ku brasa abrí, paso naturalmente ta un oportunidat ku no ta fásil bo ta haña, anto foral un evento di e magnitut aki ku sa kada kuater aña. ta ta boli bin bek. Anto na momento ku mi notisia aki mi ta ta super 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 kontentu ku um, nan a skohe mi na den kaso aki pa presenta na Kansas City i tambe Philadelphia. Ok. Anto ora ku nan a aserká bo, a aserká bo tambe e ora i bisa bo e kantiga aki mi ke nos ke pa bo toka esaki ke esaki kon el a bai kon? Bo sa Na tabata mas bien no nos ke pa abo presenta. Nan val nan a wak mi na na Soul Beach Festival, mi a presenta aña aki tambe na Soul Ah, Beach. nice, ok. Anto i nan ta kaminda na specifically bin pa mira mi presentashon na Soul Beach. Anto i nan a kabe konvensé ku ami lo ta tin un artistanan sigur ku nan lo ta ke pa mi presenta na Cuba Film Festival. Nice! Wow, tremendo pa bo mira, no? Kon aki na Kòrsou un lugá asina chikitu ku bo ta presentá riba un tarima akinan ku tin bista internashonal ku ta Bisa dati boso. bo invitashon pa bo bai presentá internashonal Bisa tambe. boso. Awor kon abo kon kon bo a eksperensiá e presentashon mes? No, bon, tabata ta un, mi tin ku bisa hopi electrifying mi nan ta bisa. E ambiente tabata ta, e sfeer ta ta gewoon hopi heavy. Sinti. Bo ta mira fanatikonan di rònt mundu, e dia ei spesifikamente tabata mira esnan di Ecuador i Kòrsou. Na momento ku promé par di minüt promé ku mi subi escenario bo ta mira kon tur ta kana den dilanti, mi sinta sintá den kamerino patras, mi nan ta pasa live feed den dje. Na dinana bo ta mira kon tur e fanatikonan di Kòrsou ta Bin na grupo dilanti ku bandera, gritando etcetera, hopi heavy, anto naturalmente e fan fest tabata ta yen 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 yen, anto prome ku mi a subi stage kaba mi ta tin un intro video, anto i nan bo ta mira kon tur tabata emoshoná ku esaki tambe, anto ya, na e momento ku nos a presentá tabata game over. Okay. Hasta ecuadorianonan a sende. E ta a join. Sigur, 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 sigur. Tur ta den ambiente, tur ta den gara. Ma sòru di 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 tin un repertorio a bon balansá naturalmente ku ta representá nos isla i tambe parti di Karibe. Okay. Nos a duna nan un tiki di tur ritmo. Ta pasobra kuantu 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 kantika bo kuantu kuantu kantika ta tin den bo repertorio di e ento? Mi no ta kòrda for di kabes. Mi Dies kandiga. Berdad? Pero ta ta um, sigur mi ta mi mi Un ora e presentacion. Dos ora ku tres ora. Wow, dus bo ta tin un presentacion largo dus ah mi dies aki na ta un kos kortiko snigi ta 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 sende e lugar anto kla. Dus tabata echt un un tipo concierto pa duna. Korekto, korekto. Bo ta inisiá di un ora di e kaso aki, pa nos por a pone ambiente naturalmente i kende fanatikonan por mi ku. Anto bo ta mira ku bèrdat e fanátikonan a presensiá esaki, a keinta di bèrdat tambe. Anto bo ta bisa asta ku bo tabata mira ku asta hendenan ku no ta di Kòrsou tabata baila òf tabata gosa, disfrutá tambe tòg? Sigur sigur. Mi tin diferente video footage ku sa bo wak riba mi Instagram page òf riba e page tambe di Viva Kansas City. Nan tin diferente recap di esaki ku bo ta mira tur hende gosando den ambiente. Nos tin nos Captain Blumen tambe hasiendo nan drama den den e FIFA Fan Fest. Tur fanátiko, tur bandera den laira ta zwaai. También tabata un eksperensha super, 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 super great. Úniko. Kiko inter e kos di mundial aki ta bisa bo, Rey? Kiko ta inter e e vibe di futbòl? Kiko el a hasi ku bo komo artista? Kon el a boost Kòrsou den e parti farandulá, e efekto di deporte den farandulá i músika ku a konektá huntu? Mi ta kere mane mane un dje captionnan sigur ta bisa now you see us. E parti naturalmente ku bo ta mira kon henter e pueblo ta uni den den un selebrashon aki ku tur e logronan aki ku tur e selekshon. Bo ta mira muchanan wòrdu inspirá pa futuro, músiko, artistanan tur uniendo pa un solo kousa, esei ta representá Kòrsou internashonalmente i mi ta kere esaki ta nos momento pa nos mustra ken nos ta i tambe bria komo Kòrsou. Esei ta bèrdat. Awor, pendiente pa Philadelphia, Rey. Dus a aserká bo no solamente pa Kansas City, pero mesora tambe ta Philadelphia òf ta dos debí na bo presentashon na Kansas City nan di no, no trese Rey un bes mas na Philadelphia tambe. Kon el a bai? No, esaki inisialmente tabata pa tur dos. Ah, ok. Pa vorige gepland. Pero mi no a anunsiá esun di Philadelphia ainda pasobra nos tabata pendiente ku e orario, ki orario konfirmá tabata bira. Anto Ta laatste ki nan a konfirmá ku e orario ta sinku or mi ta presentá, pasobra promé mi mester presentá shete or òf ocho or, pero ta tin algu ku nan mester a fix, anto e orario konfirmá ta sinku or, anto e resi nos a komuniká si ofisialmente tambe. Dus vanaf het begin nan a aserká mi pa presentá na Kansas City i tambe Philadelphia. Awor esei ta e kos, mi tambe a mira e orario di. Caminda ora nan a anuncia cu bo ta bay presenta, pero e ta cinco or, pero wega ta cuatro or. Dus e ora y. Si no, e ta un confusion paso mi no ta presenta dia di wega, mi ta presenta e dia prome. Oh, ok, ok, e dia prome. Si, corecto. Ok. No, ta logico, ta sona logico, si, ok, ok, aha. Si, wega wega ta 25, mi presentacion ta 24. Ok, 24, djarason e ora ei. Corecto, despues di wega di Zwitserland segun mi, anto nan ta pasa mane wega caba nan ta nan ta mi show ta cuminsa. Sende. Esei ta dia prome, pasobra hopi hende a haña pregunta tambe, hopi hende a bisa, dikon por ta, dikon no, e ta dia e dia prome, dus 24 mi ta presenta y no 25, so naturalmente 25 e ta bira onmogelijk pa uno Bo bai FIFA Fan Fest esei so bo bai wega pasobra bo mester ta kasi tres ora delantá na stadion. Korekto. Anto despues di wega tambe ta bira difisil pasobra ya tur hende lo ta kansá etsetera dus e mihó mihó feten tabata ta dia promé. Esei ta bèrdat. Hopi bon, hopi bon. Kiko e ora ei ta espektativanan pa Philadelphia? Bo ta sinti e meskos ku Kansas City? E repertorio ta bai keda meskos òf ta bai trese kambio na esaki? Ta bai sende mas. E repertorio E repertorio sowieso ta bin mas cayente y Ah, ya. Avionnan ta yen yen. Kansas, bo ta mira di hopi hende ta data bo no tin ni vuelo mas pa bo yega Philadelphia via Kòrsou en ieder geval ni Aruba. Dus mi ta kere expectativanan ta alto, mi ta kere lo bai tin hopi fanatico presente naturalmente pa sostene nos seleccion y tambe enjoy tambe na FIFA Fan Festival. Dus expectativanan ta alto. Mi tin ku nota ku Na Kansas City mi ta tin special guest pa ta Kev join me on stage. Kev tambe ta tin nan. Bon. Ta den caso na Philadelphia, digo mi e set no ta un ora, si mi ta entre media ora ku 45 minuut. Esei e set lo tin mas compact, pero eso ta nifica ku lo bai ta hopi cayente tambe. Sente, Rey, danki brother, éxito. Ban ariba Kòrsou! Ariba Kòrsou! Rebentá e lugar ei. Danki. Tur kos bon. Danki, nos ekipo. Bon gayo. Ja, sí. Nos a conversá ku Ray Loover tambe, pendiente p'e sali tambe pa Philadelphia pa dia 24, ku ta mañan. Mañan Ray su presentashon lo tuma lugar sinku ora yanan. Bo ta haña mas gana di ta na Philadelphia of no? No, nos ora pa bo yega, no worry zus. Oh, wel, Tranquilo. Ya mañan cu Dios Bon, kier. televidentes, no ta nos a yega na final di otro Boro Bo Dia. Awe djamars 23 di juni. Es un dushi djamars, un dushi dia tambe pa bo. Chao, mañan nos ta atrobe. Feliz dia, bendicion. Laga nos sigui den alegria. Sí, señor. Unda e cantica keda? Ban ariba Kòrsou! Kòrsou, Kòrsou, bo dia yega awe, orguyo di mi tera, mi ta dedik'é. Danki na Tata, ku awe nos por kanta, danki p'e talento, awe nos ta kontento. Danki pa. Awo, Kòrsou.